Yeah.
Taofi mai me faili. Polo pale lea. Polo pale. Ese, fonga mai lo si fonga matango fie. Pe uma lo si fonga, uma lo leo. Ele uma le Alofa le tua. Come on, all the folks, sing it loud. Hallelujah. Lo tumbu. Praise you, Jesus. Sisi ulima toi pesa yai tama sisi ulima yobi inga. Glory, hallelujah. Patanga al bese. Stay in the presence of the Lord. Yeah.
worthy. You are worthy. You are worthy to be praised. Oh, let it rain. Let it rain. You receive the baptism of the Holy Ghost. Receiving al baptisonga le nga paia. Ol baptisonga le ele ese fefe. Ele ese ma. Ele matsaule nga ina itato. Al baptisonga tailo ibi. E tailo tai biinga. E tailo tai ainga. E tailo sitia swafo Yesu Kristo. Tato falong al patel tayane. Momoli mai se pit. Ta pena si lo biinga. O ol tangata wa e fawina. Le baptisonga le nga paia. Flow my hele pital patel tayal nei. Flow my hele pital patel tayal nei. Fao pepea my ai. Hallelujah. Ave malauloto. Ave malauloto, come on. Be my hele pital patel. Lifi ai luma lau vi inga tayal nei. Autatalo, au yese autatalo John Fale, autatalo, lifi le biinga, lifi le biinga. Sawai, oh fantasi, alai fantasi malbit. To
Pentecostal, the blood and fire. Ecclesia Pentecostal, emasani le biinga. Aya ngata, ekile wabele afu. Lafi male toto. Avele la ubao, kinganga la avele ale bao ya uma, faya uma bingo le tua le afi, vele la ubao, faya ula ufala, e faya le menga kai, ame kele sawa ya faya uma, ave uma lo malosi, we sing le afi male toto, alanga inleha, fimal. Let me tell you, best the team from our mates. They are female toto. They are female toto. Alanga ilea female toto. Let me tell you what you want. Oh, see, it's how my lelai. Out and fire. We feel the presence, we feel the Holy Spirit is inside the house. But bear with Him. Connect. Connect to the Connect to the our girl will try our name. Our girl will try our name. The girl will come kill the saya foi la tolunga la fa tolunga maloto ngata stasi elisa simena faya na sawaida nganga paia. All they did is stand together and worship God. Na tufa tasia la toloto male mana onga ia bi ia le tua e uile fefe e uile popoli e uile pala ai na falongo ile nganga ole tua aua nei tuua Yerusalema se imau e Oktober awange e alu to na ita ya ole tele imau ole mana ole nganga pa ia ila viing. Lord, I lift up. Lord, I lift up the song of worship for your glory and your grace. I want to fefe. Mose. Oina faya lo mutu. Ole mutu na mayele tua e kitapua yai. Lord, I lift up. Team, kama na ya mailo leo. Lift it up. Lola mo. Stay in the presence. Hallelujah. Hallelujah. Sitioi le vingo. Sitioi le vingo. Let's sing this.
the sacrifice of praise. Ai mai upol pesel falongol pe a ele maunga pe I foi le van na te no fo mai tai aul na te sau ma le maunga na ia le fita la ke ma fa fa wa la ke sau tai aul le vanu ama to fere me na lo loto e ma le pe le viinga e ma le pe le viinga Amen. ele nga e ele vanu le viinga e te a ele maunga le viinga tama. Come on, team. Sing on the mountain. On the mountain, in the valley, as I'm waiting, my secret place. I'm refresh the sacrifice of praise. Jesus' name. In Jesus' name. Il soit for Jesus.
You sit your way to be my help. Leli o mato wa ai le ofo fongia ma le fa maoni o la ofio. Fa fitai le tua I me uma wa e fai. Manuia so mato tina manuia mato tangata. A le vi inga tu maui a choe. Ona e te amana ia ina o mato tangata. Fa fitai ta mai me uma. O mea te tele o wa venga. O le o silisiri ese. O loma malu maloma tantia. Leli ie whawhetai telea I lo manatuma. Whamanuia I lo ainga e karesi. Tupu le oli le loto tama. Whaatupu ina pea le loto nau I ati o I me uma. Whaatupu le talitonu tama. Whaava ai pea o mātou mata I lo matautia. Ma avea fo I mātou ta māman tangata I tauina lo le lei. Anga le lei oe lo mātou ta mā. O mea oa ua e whaia le li ia. E ofo ai o mātou loto. Ai mātou te whapea I foa le li ia I o mātou loto mawalalo. Awana ia te I mātou. Awana ia te I mātou. Aia tui nātu ia te oe le vi inga ma le whamanu. E whavavau lama. Tamā, mātu te mo o mia oe I le amataina se I o le whae uina o lau sauninga. Anga le lei po kalame ma fofuanga o le nei tai ao ma le nei aso. Mātou te wala au le atua I le ea a o angai mai aisho mātou tamā. Sau I lo toto. Whaatali fo I mele loto oli mele loto whawhetai I a te oe. Ono lo whaangaina sio mātou tamā le li I. Anga le lei so se tasi o sau ma se avenga le nei tai au. Mātou whaalongoi lau whaasaulotonga.
O mātou langona ina le oli pa ia oe le atua i o mātou loto. Faima wha malolonga ia te ilato uma wa ngai mai mani mai. Nisi fo i o a ngai mai mani avenga le atua o olo wa nganga o le wha sao lotonga. Wha sao loto ai te ngata lea le atua. Pa i oe lo mātou atua. Yo mātou te ngata i te ni uma. Anganga pa ia mātou te mo o mia o i te ni uma. Wha amole mo. Hallelujah. Wha mangalo mātou se, wha mangalo mātou leanga. E anga sala leu e ka le sia, anga sala o mātou te ngata. Wha amole mole. O le toto Yesu ke wiso mātou te tangi sia, wha amole mole, wha amangalo mai i mātou. Tui nātou whaatasi mana o ngolo ainga e ka le sia, sio mātou tina o mātou te ngata. Whaatasi ma i lātou o mātou mata ma a whaia i mātou. O mātou whaita poa inga whaatasi le nei tai au. Lele ie whaamanuhi atu ma e pai atu. Ono Yesu ke wiso. Amen ma. Amen. Te ana soto langa pati lo atua. Papa mawhara u pati. Awali ia. Mai mai. Ngai ko ke fa paki ala ko ke kua. Paki. Fa mama fa so pati. Yeah, yes,
Fata Alofa se au yo tafa o ngā lala mai le kalo. Amen. Ia vi ia le atua whaftai tele team. Ma puatu e whaisau malolonga. Amen. To ama sau pati lo atua le nei tai au. O se tai au matango fie, ma se tai au whamanianga le nei tai au. Amen. Ia vi ia le atua, taritonu lea ua mawhai ona. Wa si tia le vi inga o le atua. Ma ua whaala fo ilo atua. I le vi inga le nei tai. Awhai oli ma e fia le nei tai au. Alanga mai amene. Amen. Ok, vai aku pe uma ele oli isi. Pe ese meu. Po ngale ia oxosis. Amen. So avesa alanga oli lo watu le alanga mai amene. Amene. Vi ia le tu ke loa. Ese fo le tai au. Amen. Ele fatu saina na nafi le aso. Amen. Ele fatu saina foi nei. Tai au. Amen. Le anga o le atua le te au nei ai. O le atua le ngata e fai vavenga. Ai le mafai o nga e iloinga. Pe ai le tari tonu ai. Amen. Ele mafai o na tari tonu le atua le ke siva ai ma e alanga ina. Pe a fai kere karikongu ai. E mafai o na e tau ina. E mawhai ona e tau no ai, I le atua lea, e mawhai e tau no ai, whai whavenga o le atua. But never happen, pe ale, pa u me kong, pe ale, sau me tono lo roto. Amen. E mawhai anga e karangoa, e whai whavenga le atua. A ele mawhai ngā tupu ni whavenga, pe ale, e ngalu e me kong o le mea lea. Amen. Ia vi ia le atua. Ame sa langa pati lo atua. O le pole aso farai le malama le aso nai taiao le babeao le taiao le aso to nai ia nisi ia le kalesia ia sa mato patpatia I le taiao le fon talo le feilo inga ma le au malanga mai tutuila le afo ilana mato feilo ia I le taiao abso lang pati lo tua ai le mafaya ona faiti tia le loto fa fetai il nei foi taiao o te toe fa feilo ia tuai I seo tātou tina. Awe sa tanga pati seo tātou tina. Amen. Pa mamafa sa pati. Amen. Awe sa tanga pati lau le au whai ngā luenga sa wha o ngā ina. Sunga le whai whai ngainga whai evangelia. Sunga le ao. Sunga ia ao. Le whare tua. Le au talavou. Le team. Awe sa tanga pati. Pa mamafa sa pati. Amen. Kero le mako whaamuri. Le mako whaamuri. Kero ngofia kwa ole ki ngofo mai kaulepaki. E kele ia I tapua inga. Amen. Ole tu ingo le lau olive sa tu ia le maotsane ne ima le whalo le tangata. E le I vai. Amen. Mea langa ia lai o ngā mafia fia le mamafa ole whamanianga le atua. Le anga ele I whai to o tasina le ngā luenga. Amen. Ele I mamafa pito tasi le ngā luenga. Le ngata o le tia atu o le tatu tamā. O le tala fia. O lo o whai malanga mai ne o tatu tamā I lunga o le waa. Amen. Awala ke popole. Ele mawhai ona tu uina le malu nei pe tu uina le hol. A ele I su mai le tatu tamā. Amen. O le ale umel ke kopo kalame le taiao le nei. O ngosai. Pe le ivela lau saka. O le ivela lau me ai. Fail au kuka. O ngosai le kiki fai mali. O arkemi nga ai pala loa. Amen. Ia fata alofa atu. Tatou au malanga. Sa momolia. Na malanga atu mo tutuila mo le fontanga mo le camp. Apa sa langa pati. Pa mamafa lale. La malanga uma malolole au kapuai la paki la au malanga mole au tapuai. Amen.
Na ia ile macho mana onga sa ile cha ale nei la ka puai. Na macho mana na o. Ile ka inga ngi pesi. Ile cha inga ngi fa ili. Ai usunguku. Se ka wa kula ya oko. Le macha utia ole me sa chupu I. Amen. Ya vi ia le tua. Pata Alofa tulungo open fa like. Absa long pati mo so tatu tamata itai. Ta tono o mata mai. Ya Pata Alofa tu fa malo vi ia le tua tama. Fa tele mo fa manianga sa e tulungo le ekalesia. Le ngata I leo le ekalesia ao sa moa matutuila le pulenga a upolu matutuila e ma savai ya matutuila. Ya absa long pasi mo so tatu tamala e fa malanga mai. Amen. Ya kai misa ka usuk e ko lava noa e mata tu lunga pokala metama. Ya anga bakun mako fa mo ya ko iskeni. Amen. Ona ye kai me wo fa ka se pokala me New Zealand. Ya ma pokala me o to. Ya ku ulola yo tama. Ya vaku mako loko ya o to. Amen. Ya ole mato tapo inga fo ila sina tala titi. Ya ole taimia sa fa penanga mako lo ai ni se tutulai. Ya ona longo fola ia masitia. Amen. Ale nganga fa tai mata atu vi ia le tua. Amen. Ia Pata Alofa atu se tatu tamalo o anga I mai se taimi ka ku mo se felo inga fia o sau foi o ia mani fa mani yanga. Amen. Le ngata fa mani yanga loto fa fitai. Ale loto oli ati oto. Amen. Ai awan ia ati oto, awan ia ati mato. Ia I le atua pea le vi inga. Amen. Wai la tau fa penana fa nga mai nei ala ata po le nei upenga te fa ilangi e mata mai mata Pata Alofa atu. Fa mali atu ele I waku ngi me lunga va yaso lea. Sa mako popo ai ate lore nga o waku fa amani yanga. Amen. Nei tau ia wa amakalia ko laku live le kalesia ia na sa ia vi ia le tu Pata Alofa atu ia te oe le uso le tamari tina le tu afine le fa nau o lo fo nga ina le ala ata o le olo fo Tunoa I vai telefone nei. O le nei o la tatu falala falaka ko pokalame. E o le atu leva noa I so tatu tina. Uma lona utana le ona atu leva noa I lo tatu tina. E me mole atu se tala mo tatu. Le ngata o le au malanga ia o le au faamuli fo. Ia e fa penana baku se fa manianga mo o le amae alea. Ia ona atu leva noa I le sunga le tai o la utalvo. Ia pule longa ia pe alu lo marisiva la utala vo ia fo ima a fa pe fo I o ia o se fa manu yanga e mafaiona e tala no to le tai ale nei e mafaiona mawalo wa no. Amen. E te tula e mai pe a fai musmusuina oi au tele mana o e fa oso o le monge. Amen. E ese me ka wala anointing ese me ka wala emotion o tu tonlo I e alu me ka ole anointing of the Holy Spirit. No more emotion. E le ingi langona oso, pongi mongi oso. Amen. Ia vi ia le tua, tuina tulo so tatu tina mo sana. Upuri ne tau mo oe, ia mai tatu e kalesia. Mai sau pati vi ia le tua. Pati mai, talo mai lo au so le fia paki le fia kalo mai isi. Say amen. Say praise the Lord. Bi ia le tua. Fai mai le fai salamo ta vita lo wangangai fa amanu atu ya Jehova. Mea malaba o tonu ya te fa manu le suafa pa ia o le tua. To mai sau pati bi ia le tua. Say amen. Pata Alofa I le tatu e kalesia I le nei tai au. Le mamalu ma le paia o le atua o tatu o felo ai. Pata Alofa I penga te whailangi tali tonu o matamata mai nisi. Ia vi ia le atua ia te outou uma. Whamanuia fo I le atua I la outou sila mai. Mai sesi o matou tamai a Bishop Elia Tavai. Se pati vi ia le atua.
tolo pulo whaftaitele le mafutanga sa tatou mafuta ai i le anga le leo le atua e ala mai la uafionga po la ustunga ai maisele e kalesia fata alofa ai si o tatou ainga na tapua ia le whainga malanga vi ia le atua i mea uma toe pati tatou maisele au malanga hallelujah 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 vi ia le atua ia e mamori whapitoa are whaftai pe tatou whalongolongo le au malanga isi o tatou tai na tui atu le mori papanga i nei polu nei ma le au tatalo mai lato uma ona o mea silisili ona o mea lelei ona o mea matautia ona o wavenga o le atua na tatou tilo iai na tatou ai iai sa whaia o tatou tangata te tonu o popua toi pati e vi ia le atua. Praise God. Le ai lava se mea tatou te mawhaia. Pe ana le se anoa le atua lea. Na tatou tutu whatasi ai. Ma o tatou a inga na whamuli atu. Ai maiselo tatou tama i le nai tu o le lalolangi New Zealand. A le oli lea, ma le fia lea, ma le matautia lea o le atua. Na o te ia na poua tau mai. E malanga mai ni lana sau le valu fast food. Me sau pati e vi ia le atua. Hallelujah. Nei e fesili fo pe ai se hawo toso ai tatou mafutanga. Ia tatou toso o lo saulo na oli fia feiloa ai fia fata alofa fia fafutai. Ia te outou ona o le atua lea toe au mai se pati e vi ia le atua. Mone mfama oni saunoanga taitai. La ngona i tutuila au totalo. Na mato la ngona i tutuila au totalo. Tali tono faina o tau sila atu lunga o penga te whailangi. E le o le tangata, a o le atua, whaftai tele le au whamuli. Whaftai tele lava i le au whamuli. Whaonga hina o mātou tangata. Tau tangatanga i le team. Whai mai le team o le mena mātou woai. Carrier of the fire. Le asa wa ai le team. Wo mai wai lo se siva. Wo mai wai loa oso. Wo mai wai loa pepeste. Ona wai le atua lea. Le atua lea. Sa tatou tu iai mea uma. Le atua lea. Sa mua sa muli sa onga tutonu. I mea uma sa tatou iai. Ele mawhaia se upo se tangata. Ele mawhaia sa whaatonu po sa whawhewhe aia. Na o le nganga lava o le atua. A mai sa pati e vi ia le atua. Whaftai foi, le upuna ta ua tutuila unity. Whaftai wa ova ai to tonu o le tato e ka le se to tonu o le team. I le unity a le atua, watuina i ate o tau. Aua, ne i mohu le whaia lea. Aua, ne i alueste le afi lea. I a carry pe le afi pete alu lea on a show i au friends. Le leo le atua, le afi leo famu wina le atua. I to tonu ya te auto talavou. I le tai au le nei. Wherever you go, show the fire. The fire that you brought from the camp where we were. I said, pati e vi ia le atua. Faftai tele tapua inga. Oli le loto le tatou tutu fatas. Faunga ina whanau. E oi performance. E le whai ako se vi ingos talavou. Tau tala i le atua ia foi lava le vi inga i ate oe. Mea uma, e le oso poto, e le oso lelei, e le oso tato manu malo le atua lea. La foi sa tau tilo atu istu la ia lo totina. O le atua na ia whai a mea silisili. O le atua na ia whai a mea silisili. There's no one. Ele aia setasi. Just Jesus Christ, our Lord and our Savior. Toi au mai sau pati e vi ia le atua. O le whaftai tele lea ustatai whanau vi ia le atua. Ona o hai opea le anganga o le atua. Tau muli le anganga o le atua. So o se mea iai talavou. E le wha maina i tātou. Ke loa o kui puapua o ke taimi umai whafangu wa le anganga le whaare wa vea o tau nui puapua. O te ala ni tae au. A tanga ai au. Ke ka ele tulou.
O te ta ele le kale lima fa sanga le tuspa ia ali ta ya wale o ka se sa wale atua o puna na mai le atua no tau talai ina wa uma le ta ya fa mai fa longo mai sala ai o te le lo po o pu ia lunga na o tala no ai ile ta ya o le ai fa tai o le nganga o le atua ona o to talo bi ia le atua fa va venga ia fo I lava le bi inga ilo tato watua faftai tele tama faftai tele tina oena le balanga atu ia mawalunga pea le bi inga o lo tato watua ele fa maina I tato ilo tato watua pe ata to iloa ona o ilo tato watua pe ata to iloa fa mua lo tato watua I mea lava tato te yai fia le loto stai me mua wanga yai tato tama whanau e o lato te vava ai aia lato te tilo lato te mingo fatasi manisi fo ya talavou lato te iloa e kele ia lela kikele ngata nei le ola phone nei aia e yai isi me tatau ona ho o yai au mai se pati e vi ia le atua au ia mea uma e mai lau tatalo a mai ile anapongi o motu ia e whaamua I pere afi o le tatalo o le anapongi ia maletusi pa ia le afionga pa ia le atua talavou e sanga mumu I pere afi le totonu ia I tato uma ina ia whaatele ina le malo le atua ina ia fatele ina ni nganga mole atua fa mole ne itaya uma ima le malanga ka ko pese foi lele ua fa fetai ale lua yo pese mai ele si vai ngako akele vi ia le atua fa tai tele la vale autapuai ma walunga le vi inga le atua ila autapua inga ma to tele mafaya ni me analese no auto Oni au malanga poni tangata masii ai au no masitapua inga ele manuia wa manuia faiva matiute mamea uma ona lo auto wanga lele ye ala ile tatalo na auto ina tuai imato faftai bishop mamea uma fa manuia tele le atua maisele maftanga tina ia le ali me uma lava fa manuia le atua ono Yesu Televita, fe, taya,
le faola le fa Yesu Keriso Yesu na maliwai tau tau le sa tau le sa ikale Maria God is good all the time. Anga ia tuia o tau man mia. Ia toi mai. La kuna kosiba. Mal ko o mai foi runga. Siba lea o le siba na tatala ai fa moi. Ya, ana ia na e uma lo siba. So o lo mana utala. A uma la utala. Fai tala le malanga. Ona sola ia le mal macho mol mau mua o le sunga le dia o ia yoasa malon faltua. Yeah, God is good all the time. Now fatalo fatu la una le tua, te fatalo fatu foi. Yeah, pa ia mal mamalo mafuta mai lunga lo peng tfailangi e mai se yertino Keriso le lofa Tunoa so Stafford Kelope. Mai lava il tato e kalesia la mua e Papua Leone, tato tamal fa aule kalesia. America, Hawaii, Australia, New Zealand, Puleono, ia matumu nei, ia ile atua le viinga po fe foio mafuta mai ia se feoi o falap tutonga, ai mai se uoma pa anga, feoi foio le tatou, tala le leia Keriso, le au fatu atua, ia fa manuia le atua, o siva lea, sa matou amata mea ai o, sa tamfai e fa asisiva, uma tamaiti, mala whanau palas, oi male au, male au malanga ia na iai, ia lea la sa asisiva uma. O le men tupu, ia matou o atu. Ele ese taimi e fai aile. Ele ese taimi e toi sui ai matou titi, matou ula nifo, matou seifulu moa, ula fala. Paula le mea, o le fai lo le taimi o le maftanga ma watu ia. Wa mea umananta pena e vi i aile ali. A eva aila le kelo le mea o le fulu moa i kongo le falsai dea fiafi. O peo le fale o moa fo ia le matou pito, sa matou iai. Ya uma te fai atu ma polata i vau o mai koe ka lao o mai lunga fulmoa ia ua tinga haina au teu falsa ai vi ia le atua fulmoa pe le fulmoa ala vi ingo le atua anta penai amen. Where can you say amen? Say praise the Lord. So o le nampala le sa fa feiloa iai ia le ia manule wa amatal tatou famatalanga o tō nginga nei mai sa patipatele mo le ENL. God is good all the time. Ya olai mafuta mai ya le langa feka ko pu camera so se pu ele ata le pule le INL ya si ele au tula ya etina ete se la ku camera puli lo your camera puli lo ya ole pule na fa sui tuma chai pule le INL tua ele sui pule na ole pule lango tula yane lunga lo fulu ya wa taule tu lunga le sui pule ono final manager ta taule mafuta mal manager mauti no ala fa sua va el manager warto ona yo la sanai tamaya fontoe ya male aingali fo il night watu fafta yatu ma total tonua luluti vaiva asa taule au ina tau te pena ngol tonginga
ia ono le tau alofa ia male moni fo io le alofa ia e whainga malanga ia ona le titi taimi sa mātou talanoa tuai peitai wa ngā lulu e whaatasi umatou me alofa mta aleni amene i nei tāpenanga ia whaatasi mau tātou loto tu whaatasi ia umawhai on whaanati nati ia nei wha moe moe vi ia le lii ia leo mātou tu e taliu mai a whai e le maua mai ni la e oisi ia wa folau atu pe ua maisa patipati e vi ia le lii Samanatu e ave na o le matou miti afu. Samanatu e ave na o le miti afu. Ono lai ai le souvenir po lai ai le upu. Carrier of the fire. Peitai. Ia, wale ema whai lawa ona tau fio fia le loto fianga le atu. Ia Toyota e sui mentou oful ENL. Ia wha mautua le tatou tō. Nginga. Ia mili. Atata. Pacha. Mili. Totova. God is good. All time. Hey, hey. Hey, hey. Totova. Tangi mal taika. Tangi mal busik. Baba ayai leo le. Tangi mal leono sayuta. Nala leo taika marka ko leona. Fa pau marka to leona. Tangi mal leono sayuta. Sauni. Samo mai tato si.
God is good. Sebali lalo whaftai. Ma Lord sau Tunoa. Ma Lord sa. Ma Lord siva. Mai tatou. Ia vi ia le tua. Pai tangata yo tafa sori kau ngā siva vai ngala. Pai tangata le yalu. Pai tau ngā siva ka le masanga sori pula tai vau soti. Ia ngai fai fai ai peia le fanga wala ula makwera. Ia vi ia le tua. Ia vi ia le li. Foi vi ngai le tua. Na wa sau no hatu fa tua tina hana. O le ngang fa tai foi nai le li nei tai ho. Ono tapo inga lau sunga tai tai vi ia le li. Tai tonu lava ia le sa fa lupe le vau te fingo te ma fai fi au ya fiu. Ai tai tonu ngo upo le atu nu ele tu ua ya tama. Tu ua ya tama le upo le atu nu ua ya tato mai le nganga. Ele tu ua ya tama le ainga. Le tu ule nganga pa ia ya tato. Amene. Ai alu te ma u tato tu si au ina tai tai le kalesia. So o le lava la ia le nganga pa ia o le tua. Mana ia le saunoanga le au na le tua. Le se me faidi. A o leo yang fa ngama ko mkau kia. Amene. Amen. Langa ele kisele le bi inga Israelu yaso wa mavai. Amen. Ele fa yese ele tisi. Fa nga si fonga ma ya Jehova. Fa nga fo ile alanga ia fa pe fo so fao ia ma me fa pena. Ia alanga ile bi inga o le tua. Ma lota pa ma fana loto. So se mea pe ano fa ya. Alanga ule fefe. Langa ko ke kuikua. Can you say amen? Tanga foi oi popolo fatfata. Tanta uma. Fa eu tele toi fefe. Olo ia te ule nganga pa ia. Olo tutu foi le ainga o fatu tua. So se meu te yai. O te mafana i te talo. Ma le upu ale atua. So la langa ka alu au ka masangi o tau faiva. Amene. Masangi ya. Opo le atunu o le aso mal filinga. O le aso mal mata ingatila. E fai fai tapua i o tau ina. O le aso o fili le afa makapua i faiva le alu o le alufanga. O le aso foi. Ia waku e makau po fewa yai kila o waa. Po o mamao le fata msuali inga. Po walata ma inga uta. Amen. So matau tel tonu. Kele men ko faya. O le kaimi umaka akur TV. I le Facebook. O le taimi foi. Mo tau tuli bae ma te talo ma tu ia tu le lau olive i le tapua inga. Ma whanawhana le alifo launga. E le aima se mea ngei malanga e mawai se vi inga o le au malanga. Can you say amen? Amen. Awesa patipate e vi ia le li. Ke fiu e sua se vi inga e le ono ia te o le vi inga. A whaia e kaua mai e sikangaka se vi inga. Ma walalo alo uloto tama. Ma mako ole au kia ke oia le lei mea ia. Mea le lei umanga mai a oi. E rese mele lei matou atu foi. O ka se whaakaria kukuila. Ave sa patipati mo puapua. O mele lei uma foi lau fai e puapua mo nei malanga. Na mai a Jehova la na whatangi ua ya Jehova. Esel maanga yol ngaka ai whalangolango i le atua. Esel maanga yol e kalesia. Ai mausalima ma waalon tautonunga i le ali. A uma foi la se mea wale lei. Whatau wa ai foi il tangata. Can you say praise the Lord? Fai tangata na yo au tafa ia i loa le mea koe fo ia le mea. Fe koe fo ia i. A fua mai a te oe tangata uma ia. A fua mai a te oe toe fo ia tu ia te oe. Olou. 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 Tu silo lima ilunga. Olou. Olou. Vi inga. Amene. Ede olou vi inga. Ole vi inga e fo i le atua. Batu se tala ngā luenga sa whanoi noi se lau lau te mawhai whiau. Mo se tala ngā luenga o mo se tala malanga. Ba sani an tato malanga o mea nei whai vi ia le li. Whawai lolo le sunga le autustusi. O le tu uai se avanoa. Ia ona ua mua mai. O le la vai le whai lau tusi ona sa ili me lolo mamoi o whale tua ai mamoi i matou. Tele tangata na mamai o ono tūlanga lea. Ele ngase ono tūlanga o ngase o le tino po le mai vasa. Ai ele masani le vala matai to luai ile mesa yai o le mato potula sa mato yai mapula tai va o le tale yo pula tai va aya fatu yo o upfa malo se suyo ya efna me so fala au suyo ya e tuli ala pula tai va san fa na utama o te lo ala mana o ya le mai
Se longa la pong sa fa so al foi pula tai va mai ia. Fala au vo ye ia ole tamaya palapu na mato tau nu wa tinga ina lo ole ata tanga tala vai sa lo foi no uso mato tau ngu wa tinga ina lo e la to bishop tono le poto tina la moe mai ai palapu tuli fa fo alu o poto o tama ia ia ele masani ele masani ia sunga ia palapu le moe vala mal fortua ia va pena fo ila le tamaya yoasa e malosi ai o no longa le vai ile va ve mai aya sa malosi ai o ia ai ele peila o te malosi a wa ele maule afa so to lua fa tana lot mai ofo tamaiti Emanuelu e fa raima you say e pe fa hoso vo ngale pe fa hoso ti ofu feto ula fala la kau le ya mako ula fala mam feto ula fala mama abenga ya ele la ngona tu ala va nga ia fa ngo awala ala kenye ala fa le hai maso o ku aku manya ila bala le maso ngo ku mako poko God is good all the time. Mena na le alu ai vito bye mena na le alu ai samo yo la fai bye no winga yoti pentato wo tia i nei faltua ia vi ele li ola tala il pokalamel ni os pokalamem tautia e mau te mafuta male wali ai nei ele i mau se mafana fa pepe mau te momoi se umi o te lo fortina faltua ngam ko mafuka ko pokalame ko kele to fa fatas you say amen ko kele mo fa kasi ke lango ngai kala ngoa artinalea amene ko kele lango e sa wa fa ko mafkanga fa ko mai ko ke il malosio le ngang pa ko ke mafuka to tele mo moe se umi how can you say praise the Lord pen alma ko mafkanga male uso mau ke kala ngoa mau ke fa soa i nei vai telefo ka ko wali e loko sa mo e loko ya piali ai mo moe mai ngei mau wal en mafananga mau le oli tu le tu fatasi ia mato o fanau la iti ia vi ia le maluia al fanau tama sa mato potu fa pena foi tama tai ole fe awo me fa pe ole upu le tu na ta o tia oe ele na ole upu le tu ai sasa i kongol falsa fa fela ai o me fa pe ai misi fa tonunga ngal ka uvaleha amene say amen e ma faina la unga le upu le tu ka ama ya isala elu ka ama ya papelongia ka ama ya yukaya ka ama ya samaria ale ayoki akongo samoa ale yoki len marmi say praise the Lord ale manga ya yo le alwo le upu le atua pipi ya kwai malau fa kongunga ta mama tina mala au faila unga ka ko foi wa yeto finga awar ku uar fa kongo ta mama taino le utalabo yola ya o fa taila le atua fi le muor camp ka fefe pe anga masepus ka makiki ya ele ya la na itato ka le sefo ngale le ave lima ai lo pe fa ka upaki ai hana manono o pe soka o ya vi ele li file mule lo fole tu kasi alkala penga mele kua e sa o le mai le loto tutu wila wa ma sangi fa ngomea para ka ke lo uma e ka ke ni le ka au so sonyatu e fiango ngofo fo ila lo kukuila e fiango ngofo fo ila lo pua se tali sua ele mafanya ngofo ila lo ele ya wa ngaipu amene ele mafanya ngofo ila lo ele ya wa ko faiva masani ni fai ko sole ia laulau fa ma popo no fo ko salu mai fale ko mop umalanga kuka ko feeding kanga kayo mai e so male vese kukuila amene almanga yo pipi ya ko ngai ba fa ola pe ko la hikia ave sa patipati vi ia leli pe ko la hikia se au ave mai so ngotofia fo inisi tua tofia alba nga ia o ngai lunga kolisia na ilunga elele wo matua le ma fa mai ke o kaka eska mai kiki seipu amene vai le fia loto amene fia loto o le man onga le yai fa onga alfa tonunga upo le atua koko samoa kakawanga lulu lingi ai langa ke manga o le me a ko la ilalo pen koko male alu koko male koko ngai ngua ile parengi ai ale lulua nga me suava ya ke ngua say amen afaya ngole upo le atua ele se fatonunga tono le fale afuka ko e mai manga va ka ko le anga le vai le kongo le akokoa. Can you say praise the Lord? Fai tanga tana yo auta famana ia yo le fatonunga
Pipi fatasi male upu le atua. Uma le ves. Ya ave sau taulang pati mo le li. Ya au ko ika fatonunga. Ai fa ongal fatonunga. Le fa ufo fia mai. Fo ile atua le inga. O le matou camp sa matou taunu. Matou malanga fa tai tele fa inga. Fa kol pisa ko fa inga so. Pisa o ko fa inga so. O le wako le. Ko fa no. O le pisa o va ngai no te fa eva. Ya e o akwa o kontinga ma ko fa long mai ya lai ba ko fa kwa matou wo matou loto. Amen. Ia fa tati e fo le va. Le ai ma sei so tato au malanga na mai vasa. Pesawa ejes na ka mai vasa. Ile alu. Lejes ya vela is pati vi ile li. Ai pe ile e pe ale ai tolu no funga fali. O aku o mai tamaiti. O mai foi lele o mai o mana onga ye fa furila ko ma fa ke ua la matua ke o mai vasa ses wa ano fo ye vi le tua le ai ma se me na pa o vale anga leile tua tina ya hana sa mato potu pa ya kulol tina ta oto lo ilalo fa tai fo le va fa tanga ta oto so se ya ala elo hana po wa tale lima ile tele titi lima pese lo mal mato lotu il mato fonga fale tele lo ya pola tai va ma yo sa pena mo ai ol pitola na ya pese mal mato lotu ya fatatalo tamaya losi ama iba teleuta ya mato potu vi ia le tua tau nu manuia vi ia foi le ye connections mato wo to loka mato fafo amen ele fa fatanga ya e umia se kai mi au talu ai ia le il pokalam fatai tamaya pola tai vao e ngai connections ai to no United Immigration ya sama fa foi mal quarantine sam fa yona va ben ave mato passports ya mata pena mai ai lo fa pasi ya laku markal malanga fa pasin fa tali mai matou mapiki apu we pe fa piki apu male loli tele ave tato fa oso tato fa momoli sa ave tele tapenanga e alanga la uma au mai foi fafo fa mangaku mai me yang la wak o fanga ko pasi fa kali ia fa kali ka ko mo meu limousine mo meu nga na pochini e po ia o tulanga la na mato fai malanga lo le amata to istala o le baenga mua sa pale atu o so swani la ungol malanga ona pole hal tele o ta vale ia sa ta ule lava amen yo ona mau fo tato wi po le one ia ole tina tamaya ta elenga male faltua ya ime avesa patipati via leli sa inei asa tuli atu sila tama novelini vatu ta vale so swani Bikapula nasa soswani e foi ya bi ia le wato la watu le alofa ole ol malanga fa pe foi ta vale lo so ya tina e yo la ingo masanga lo so masanga ave sa patipati bi ia le ya sa pale atu soswani so ta au ta vale ya sa fa pe na ta pe na ina tatu ainga ia mai pua i America Samoa ya o soswani mai tono le mato tola upinga tina ya no uli mai la uli o anti le hana sai mini pusa pipi so sisi pusa moa apa inu o mea laia ke fa pese alele mo ngonga engal makopai laki le ai o mea na pasi sa o ai kua ya pua America Samoa fe so ani mai ai amene e so ai tau ave sa pasipate vi ia le tau watu le asinga le taya o le astona taya o le astona isa tau nu watu le asinga le ia mo morisa fo itu tamai ala bea yo ti akono mal nga sese ya le safati noi tau nu watu fo il taya o lava lea o fa malo longa le to fine ya la nuola ave spat pate vi ia le la nuola o le alo ta paita manala le tau te mafuta mata paita fa tai tele pusa pipi pusa moa pusa sisi mane lima suta la le lo ke la e fa kali mai ave le lima lo matua ave lo wika e sa okupe mai ave le lima lo matua ya vi ia le male lima sultala e ave faltua to mai sa patipati vi ia le tua o ngai ka mai o le fefe ngai ka ngaka hana ale wa kwa yo ave kupe ya hana ele mai ma ulele o ke ya la to vi ia le o le alo nala ma matapaita fa tai tele ma au fa tai fa o ma futa mai God bless you fa tutu mo le tua me o fa nga hoina sa pale atu fo il faltua o se mantafa tu ngane wa ole masalina la unga I pulela aile itu ul malo amene ave sa patipati vi ia le sa pale atu si ona faltua male fionga ya lilo mayava ole tu ngane na wao ya o pusa tuna saimini so sisi tanga tuisi
ia maseleni mo i matou lava sai o kangaka e mamao ia lau fast food lau yo ope afe ele menga mai yo na kangaka wale sau ia mala ele ave se me le afe le ia vi ele tua fa pena fo i matou sai ai ia na mawana seleni ia mai ma awol faltua o se mon tafa male fionga ia lilo mai ava ia mal pa iole ai ngali ia ortina ia ana tongia ia ave spatspate vi ele tua ana tongia ortina lea e lunga al proclame al global kingdom la utali fesilia ale ai mainu ia ortino ole ivi ole ano ortina ia nono amen le fesa tato mafuta sa pale atu tina ia ana ma aula ana tangata watawa tuai wa hatch ia watu mamo ato me alofa ia mol faltua ia maseleni ma ila tousa au ai le taimile wa yang fasavili i fa pe angiles au koe alu la fasavili ai faf la fasavili ai faf ia mela nai ma watu lioso tono potu na mau alo foi le rento ai vai le atai ma efna le mau i ta vale puna toi masanga ia fasoa le la manu ia ma tou la fatali tangata ia vi ele sa pale atu foi ia vi ele tua ia vi ele le la tola la watu ainga na yatu o lenga ka amaka ku ainga sa tafa au fa ilo la tou ma au male milusia say praise the Lord le sa tou va ai le sa o ma ia na nafi sa tou ma fa ia vai ina ma tu fa tasi atu ai o lisi me sa ka ngu mai mua ma ave tua me fo ia fulisa au me ia le fulisa pe pusa sai mini ia le lava sai tono potu ia le sa fa popo le ma au le kalesia fa fonga mai tama ya time fa tua ya efna na ortuna la tu ainga o fotu ta vale so soani fa nga malanga ia le sa fa nga ina ma to ia le foi sa sia na la tu ainga o la mia ma cho manati mala fa nau sa fea fo ia la tu ainga ia le foi sa o malanga ai vi ia le li ta fa o nati tina ya tabai sa watu fa ina yo la tu ainga amen fe loai o loto churif tu upu ya kasinga baenga ese ka fukuri fia amen to tele na yo la tu ainga sa anga yane tina ya sila nono ya masionalo mawafo ina yo la tu ainga fa pena ona afia tu mafuta sunga ya fiuma yoasa vi ile li sa afia tu ina yo la tu ainga ya mala tu fe lo penalty na ya ao sa ta faula titi fo itua anga ya tu fo ile tonu fa pena fo imal tamaya ta elenga ma ime mal mato ainga ya sa sia mato ta Alofa si baenga langa ko kele mako ainga amen ya evi ia le tua ele otupe ele o me ai ele o me inu al mafutanga ave sa pati evi ia ile li ona ma au fa alo leo tamaya bishop malpa io le kalesia le lofa Tunoa i Papua Leone me ale fa yakwai kapenga ya le mea say amen fa ia le mea manga ya fo ya fa longo mai sia lofa Tunoa palauli sale moa mai tele uta mai tele fo fa ia le o yo iloa o fa ngasi vai o ya iloa fo kalia amene ai lo sa vali aku mangai mea ayo elo time la talil fa alo ma au tutusa ma au lotu wale yo atu wota itasi say praise the Lord mangai ayo le lima o kisene sa fa ngai na launga le ali mai apoki fa ngai mentoring ai ali mai tonu i fa ngai ma fau fa ngai tau ma fau na au mai le tua amen le ale me sa no yel tama fa fi au le ale me sa no yel tama ta ia kala man soli la me sa no yel tama ta ia fasio ia fa tofa la ia fa fi au ta to tel lango fatasi ole ma au ole sunga ya bishop tama ya bishop fa pe fo ile pa iole kalesia fa leo sunga ya lavea tolus ful pusa moa se fulu pusa sosisi lua se fulu pusa saimini se fulu pusa tuna ave sa patipate vi ia leli can you say praise the Lord fa fanga mayale ason ka uai fa fanga mayayo o maya ingala oso lungal pas o fa fanga tayao awauli afiafi ai ko male ngaki o kalesia na malanga atu ia lewa umana tola la watu tu vatasio au ma ave saulanga pati moleli ema eule lofa ole tua ema eule fa maoni ole li ema ewa na fa manu yanga o tato kalesia ia la teno fo mata o ke lo o ko len champing fa manu yanga o fono o camp ala ngo va ko champing wa me ye alo ini stangata to finga
Pai ka nga yo ka fa awale alo I tofinga. Pai awale fia ai tofinga. Ai alo e fainga luenga tofinga. En fai anga ya wao. Kalia ke ukusia le wao. Ai ko fia ko ke launga, ai ke le fia launga ke musa ke fefe palo ai ke unka. Amene. Amene. Mai tala tu sia luka bo uti kele sai ko ai uti le fainga luenga. So le manga umia e ka ke mo el pace. Amene. Li feel pace bi ele tua. Aso mua mai pati mo fa ngai no yoasa. Sunga ya yoasa sa ave mtaitai. Me ko nganga fa ya tuai eleva tual por kala me lunga langa ese al por kala me vatu esel me vatu oto sui le lanto sui a tol por kala me sunga ya yoasa ele ikai fa akasit ka ko auluk kwa awal kai ya yoasa ma ko kemple na mato wa to ba yel ma ka kio le tu ele iva ai bishop ameva ai isele ikai amene na va ai le fa ngai no talavo langa le carrier of the amene Yoasa sata ita ila somomua. Fa nga ile worship team. Tu vatashe wa au mo worship team. So if after ya to the ENL mo to nginga worship team. Kele o makoko nginga ngala wako. Ele ifa akafaya. Amene. Amene. Luluki alwa iba wa. Po ngafo iba o ko amene. Matou falfenga benga. Ana dia ina yala le leyo le tua. Amene. Amene. Sa tatou le malanga foi ko ke au kilo ai. Sa tau ponai vao. Aina lia ina yala lo tau anga leima le alofa aves pati e vi ia le tua. Mawal matou tonginga manai an tapena le INL vi ia le tua. Ia mako wofo ia kele yo fa unga le ngang pa ia. A matale matou fa tsa inga. O le mali dili o mako fa kai kai. Ia e ufa pe mai ka les. Ia pe le alo ka fao. Ale waku ale fa le sala. E fa popo lua pe fa popo lua ma falsa ta so falsa kwa ma wor kele malona lauteli ya o atu nei o ya aveli halu ma ko oke ma pola ma le wali ia amen ia oti le nganga le sau ya oi amene a sau e fa u maka e akire nga sau le nganga le anga amene ai a sau e maka alia ka vika le karki kala sola le mai le sau mai oi le sa mai e karki kala ka vika malolo le hoteli e okir mai amene e sola le mai il suafo Yesu Kristo pese aka fia ia umal matonga pese matowolo matiu aku ia ka kala ngoi mea le mea every stronghold e malepe fa unga le ngang pa ia. Let's put our hearts together to vatasta tolot talo fa unga ya malepe mea le la ke lo ya all stronghold le ya o le fefe o tamaiti pese amene amen pefe o tamaiti fa sanga mai jol e fa ya se fi nga sa maka amene sa manu malo ngang pa ya talo lo lima ile tua o le ase me wo ya la to tamu fa nga wo lo wo li fi fo ila la to loto ile ko pala ai se so la sa pese le me kele amene asau fatino ngalbenga to al loto ke o fo lo le ko ki male per falsar ku yo la olivi amen tutu watu mayava mal au talo mal au tapu kuku mai fo New Zealand tu mai fo Hawaii ka fai kuku uma pitole kalesia sa fa pena na ngona tapu inga amen ilo to faiva after tele le tua o nge ka fa kai in makoti wango fa ya ile chele pese tato afa mai lecha fa mai pese o to la somo mua ko ia bi ile li tato go with the flow of the Holy Spirit e o ele aso fa ya pese o ka ngi pese nga makosua kinga ilo le lilo le kwa fa kai in makoti milunga yo so tim tope melunga tamal pese ya halu abadio kangi leonga halu leona o meu teu foi le mastala tu spaia o mau leona yuta fe ai fa mai fa fe ai mai leona yo le meu halu fa solo a ko le meu leona ko fe ai ma leonga le pe ale ai ko makanga ka le ri ava sa patipate vi le tua. Can you say amen? Say praise the Lord. I've tied for ngai no fa na maulala loto ile tua ai fo ia te ia vi inga asolona lua o usa fa ngai le upo le tua tai au ai te tai ala abisa patipate vi ile ni second day tele to fingo la so mumua ale te wa te o le wingo la utala na emanu malo ina le fina ngalo pa ia o le tua sa ele fa atafa se bala unga amene sa ele foi pe kele kuwa se mekele na eloto tele o lo so ifua le tua
Ma le carrier le fire le. Ele para ai. Fai tangata na yo o tafa. Ele fefe se carrier. Fai ele fefe se carrier. Ai ustai falongo. Ole ko finga wa mai ustai falongo. La follow fai vai le tu ai awai mai ngang pa ia. Tai sunga ya ala yo launga vi ia le tu. Asolo na tolu o le asa. Alu ai hana fai mai yang fangfanga ngai runga o. Se vai fe mai afsa pa te vi ia le tua. Say praise the Lord. Amen. O ka mau mai le fanga ta to ya so umal camp. O ka mau mai. Ele mau ngo fien to finga. Ele ka ngo fien ko finga. Ele o oe foi nga lenga coffee. Amen. The breath of the Holy Spirit na man nabanga pa ia I tato tai mai la to na fa pokalami. Na mawai lo wa noa e bi ia ile atu ile oe. Ave sa ulang pati mo le li. La unga hana I tai au fa nga ina. O foi la fiafi. Fa longa to fa combine. Sa fa nga foi faith ma revival. Ave sa pati vi ile li. Ile combine service. La te so ange ta instruments mai la to sa to fia. E sunga fa evangelia ya Elijah. Fa pena fo ila male fa nga ino ta to uma wo ke fa el pasimal mai kel fa kangi mel leonga fa kanga yo ka fa ngai lo nga kangi leonga ku kuila fa e kangi vo ngai tangi yo le ona sa ka ko iya tangi yo le oh I say le fe mali wo yo le tama ima mo pase mayo come on pase tang oh I say le fe mali wo yo le tama ko sa ko kan tang oh I say le mali wo yo le ole leo ole talo no lima ya yoma God is good all the time. Tachalo mai lo lima pe fa tu mau lo fia mo mau el fono. Hallelujah. Fa nga wo mato. Sa mato wo atu. Fa tau fa le bol. Mato tala fa tas fa tai fo ile tu ku fa kasima ko loko mala wali ia. Fionga ya bui mal fionga plata i vau. So vai. Amen. Mato wo atu ava ka ko masi so se me ko ke masi ai. Kasial koko toto to ina fasio tai ol fala putonga I Samoa toto na moliel kako sfato fala inga fi awi masuma ko vai. Amen. Matoto fa fa tau man malo ia ave ya o matangi me uma pa na maua foi never no e fa ia pola tai va ma leo fa tai saso ave sa patipate vi ia leli o me uma ia awanga fa pele ngi me fa le nganga ngal fa tai ia ile tu ai to finga a golden opportunities wa maua o aba noa fa auro fa yo na maua ile kalesia
E mama ile skanga ka ile masangi ile tua. Amen. Aile mama ya kia wala ngomea sa ili ya Yehova. Amen. Ile mama ya kia wala ngomea sa ili me ia. Tama alofa ngial malang. Ole ale vai vai. Ia alofa ma. Fa upu ia nguko la wari. Amen. Ia fa kumo mako nguku. Lango tala na tusile Yeremia fa ile tua ya Yeremia. Le ala fa ola upu ilo ngutu. Ile bala ungo Yeremia. Amen. Ke kaukala ai. So na mawa va no fa au. Mawa foi la va no le funga ya bui po tamai ole uso fa lo tusi ya yosa. Amen. Fo fonga ina fa tai ino amalanga mai. Amen. Baya ba mo fa ya ele. Say praise the Lord. Ave sa pati mo le tu. So to tele sa faunga ina. Faunga tala bo mo mo le fe au fa evangelia. Amen. Fa evangelia ina le upo le tu ya la tema. Amen. Ya ise mimika. Esse que é o cara aqui, se vai molhar tua saúde filemu, amém. Olha se minha tela não e aí tela vou, lá com o chefe que é o mene. O mafuta le calecia le Voice of Christ, amém. Ele se Voice of Christ e aí se fa sengang paia. Alo te fa ya te olang ngang mo va ayer meta o papa te songa ale ngang paia. Say amen. Ata peno le afa papa te songa ale ngang paia mo le o tela vou. Sole ko tiki alua va ya so ko fe kuli le pongi. Taimi ia o yai o molunga ia sunga taita i en alma mahana i tufu yopa. Esa iringa kalme lo paptisonga le ngang pa ia. Vai changa chane o tafa ke lo fa inka sa iringa le ngang pa ia. Ele fa ngofie. Vai pay the cost. Ia to tongi tau. Mena no ana pong ya to ya tama, to tulo lo to ya tama ngo kofi mai taita o talvo ana pong. Pule or ke me kala ilo wang pongi la so akota yao pos fulu lo polea ngo lo anga lo ang pongi ka mai ku lo loto ya tama ia akole aso ang pongi mo e mo au talavo ia receive le papatisonga le. Amen. Amen. So nga will receive ol pola sa wala aulia el au talavo we mai se fa nga le ngol papatisonga le ngang pai a papatiso oi le ngang pai ta pena fa manuia le tua e ke morimau manuia le ngang. Amen. Ete pese Emanuia le nganga. Ete tautino Emanuia le nganga. Ete fama alosi Emanuia le nganga. Ete siba Emanuia le nganga. Ete tautala Emanuia le nganga. Follow my go me alofa le nganga paia. You will receive speaking tongues. Tautala le nganga ese. Amen. Feel free kaukala le nganga ese ngawa e mawal baptisonga le nganga paia. Me alofa le nganga paia. E paila ulima ni mwauro kama tikila yole aonga e malolo ya olma. Amen. Amen. Awale to uwa Jerusalem unless you receive power. Unless you receive the Holy Spirit. If I find out all just by here sound tenese tal falinga, but you know nothing about the Holy Spirit. If I find out if I lo malosi. Fai mai kau loko me ke nese tau falinga ai ke le malama ile ano male Alofa ula yo le tua le tonu o le lo ya tua le ngam paia ave sau tau lang pati le tua. Say praise the Lord. Say hallelujah. Le wako receiving ngale ngam paia awe ki ko fefe ele o se nganga e maka wai. Amen. Awame batho tamal time le lotu vivi yoe. Afai kai me kofi ai oe afai nga wenga ke saufia fia fai. You receive the baptism of the Holy Spirit. Aves paspache vi leli. Olo te fo i mai fonole, olo te fo i mai cample. Olo ke fo i mai alosi. Sa yele prophecy na batu ya uto, matato. Amen. E sili atu le mamalu o le fale na lona lua na ilo le fale na muamua. Sa amai el fe au. Amen. La shift akule levo o lo talavo ngai ke yai kankanga yo kafa la mawalunga levo o lo talavo ngai te yai fai la wa onga fai lo ainga o lo stai o lo falongo o la fame alofa ina fo yo ele tua fai la au setu mau e o il fava fa la ina oia. Ave spazio via le tue le taiao. Lo fuoco.
Tell me on Facebook. You're gonna win. You're moving to the next season of your life. Kele amen na mai letu. Fa tete oil timing. Ola solua esa wai bishop. Asolua esa wai bishop. No tal no tia ila cha. Ela kikiri mele ka fa yel fali. Ela kikiri kele. Wala usawa wa kilo fa mai tama. Ole me fa peka un fa samo. Kan fa ye pia. Amen. Ele la bala me ia langa demolish fale ye mai maukupe. Amen. Maria kako ya le la ba I motato. Amen. Ale le ku wa yo la ai stand by me la ye mo ofan tu inatu le tu. Bakule le cha. So for example, o ke ya boy uma lon makolo. I really my bishop. My lord bishop. O la kusini mo ya bishop. Ete malanga ma. Ai mo kele yo mai. I really my saka yo. O te ala tu la stona anafi. Pelo tu sia ole kalis. O batulo. Bishop, ete malanga mai. Efe mai. Ia le ka for next week ngawe nasa kayo. Confirm uma menga mai ele tu ele. O kisau yang po efe matina. Eta unu ma tai how few. Infento ku ku akla kiki ku loko. Amen. Amen. Bishop. Kau ke fia fei loa e mal palemia. Le mai ele tu lo tu musalo ka amilo ko ngai mako wa kilo. Ke le fanguan malo le fonga ngai ko mako. Ya mai ele tu al mene lo to langa le ko ke ofa kasi le berftanga. My bishop akuso foi was stir alo loto talno mai ile chalio talno. My letter to was a me atatu ba ai leto. Am so pati vi yele. Wako ai fina ngalo ya. Enga lue mai foi tama. Mal mengo manga oi. Ole unity e support el tonu. By the au nga foi nga fai ele au tasi e fina ngalo. Ovaklo bishop la puksta to ava no el palmia. Ikaw kele bala au yol fai lau kus kwa ko fai lo il masing fo mal masih abang ngopol kau sang fo polisi lu masing langai kele. Biki ai lunga te for bishop. Hold on. Lau ka ngai puksta to ava no. E awai mai le tu. Wala au no. Amen. Foi e se meu ko pa. Lau fionga te mau le tu. Ol fa ol ta yol mato kales e fie lo ila wo fionga. Ai ne se ava no ol va yeso fo. Amen. Vai mato ina. Ui, te mal pokalame. Cancel le promene sutasi. Ako fei lo isuma tasi da solu. Ave sa pati pati. Kala ama tamaya bishop. Fui Maria lo loto. Pa maua mai lo le maua mai lo wa no mai ya ilacha. Le wo fai. Se full tasi fa fitu. Ele maua tu fei lo ingo. Akuya. Ko ku aku le li o va no fa pe amakala lo. So alo. Kele ko ku wa sha mo. Ma ola maso to lo tava. Ko mai lo loto se val au ya tama lo fa mai. Lo fionga. Ma ia ise me uva. Ele maua mai le pita so tas fa fitul mato teta. As futasi lo poi. Kala mai lo fa to fa la inga ko mai se la mo le lo ftuno. Pe mai ui e wa ese kolu. Tauni mai malta mata itai. To lo leso. Say praise the Lord. Say hallelujah. Tatalo lo lima ya tama. E mama fa manu yanga le tua. E mama fa le fa manu yanga le tu. Ai mo mia le tutu fatasi. Ka uma fai mai le mele anga. Amen. Amen. Il soit for Jésus, mai fatasi il soit for Jésus. Satani. Ele é só o avano por calamelea. Ave sauta ulang pati mole tu. Amen. Praise the Lord. Ako ba o kasi maangayaw le environment. Uma le lotu fa le hol ke le fo ile le space luma e feilo e tamatima maangaya mangaya o kafange na ifalo le o ngala yai bi ia le tua tatalo. Amene talo ye fata unuina le tua por kala malei mal mata ngofie ma ia o fatasi fa be loto tonu. When there is unity, amene, it's gonna grant Mecca blessing. That's a sign for the two family young at tele motono le kalesia. Avisa pati vi yele li inita yao. Can you say praise the Lord? Can you say hallelujah? Momoli mai Alofa anga opua America Samoa. Olfo momoli mai tabena mai now. This is how we worship. Lung on the stage. Momoli mai Alofa anga opua America Samoa. Feilo ai foi malatino ke riso palauli.
Tino ke riso I sale moa. Tino ke riso I vaitele. Amen. E ala kaule mawa se maftanga. Ona ile masani le tala no alesi alesi. Amen. Ai wa mawa le banoa. Fasoa I be titi fasoa. Be titi se taimi tala no ai ngayoi. Be titi se taimi tala no ai. Aulo o yai le atua. Ai olo o yai tama I polo kalame uma mafuafuanga uma vi ngayoi. Amen. Ave sa pati mo le atua le taya. Ave sa pati mo tama le taya. Hallelujah. And this is how we worship. Olafo. And this is how we worship. Or tutu fatasi mo tato loto. Ole ata na fa inga taulanga mabiinga. Wo fia necha I malanga. E wina taunga tato show fa sa tato wom tato. Or talit foi sa ta pena ile show fa. Na mafayo na tu ile ele le kalisi. Ta watu ya bwa. This is how we worship. We connect our hearts. E tu fatasi tato fatu. Tu fatasi tato loto. Onga alanga leo le biinga. Onga alanga leo le shofao. E ta watu le manu maloa ya o Yosua ya Jericho. Amene. Amene. Kapenala ne tayao mailo loto. O le talana o malanga. Pa taitele au mafuta mai foi feoyo le kalesia na soso anyani. Maila tou o Samaria ngalelei. Sa fa penao na alo lo fane le malanga. Fa maluia le atua. Ele mafaya samato upu masamato tala. La ole tua ma to te fatangiwa ine ia lilingi e famanu yanga fatutumu so se vaenga o tama ainga so se vaenga o to fale saito matunga waina fanga ngawina ai e famanu ia le tua. This is how we worship. Hallelujah. La siva to itala bo neta amaya tulole
Ya, tu fa mama fa ira popo. Veni. Ya. Awaso solo tolo tolo. Solo que lo que saunge o lo tino le ni a lo roto lai oile. I popo. Mea uma e mau ai popo le mea ai. Ma ngai o le mea ai. Ai le amata ai le I e tula muri mau. Ele I alu le malanga. O le whainga tā ia o ngā whai o sa whai unga o te atu. O ngā ruenga. Ngā wa uru whai mōli o le mātou company. E ei masia u whanau e tō lima e mate ngā lue. Ai pie wha moe moe mai te o le kele o le poro keki ale koe ale aliki e wharu te mine. O whai o whatu siau tō lua. Alu e tō e wifan mai kua le lo pāsesi. Ai alu oe. Se I whai a fui maono e whai atu le toi ina pe whaina i eisesi e. Ale tato whalonga I tae au mo le wala awina. Ta lia le wala au mai. O ngofo au. Whailongo vesiri do mawhau whau pe alu. E piki au e ala I la fiafio la stofi. Wa afar wha. E piki u ko. Tulou wale malo le tua. Wa ungi sa whakaka ele kukuila le sukufu le sufalaini. Le se sa uninga sa whai. Le se tapenanga sa whai. Piki mai ia ma wakura koe tuli atu o le lima e wha mau popo I tonu. Amen. Ai ke loa usau mo wha mau lalo lotu le tua. Ko iki au misia ni avanoa. Amen. Ko iki au le awaire I le mawhtanga. Amene. Kasi ale po nga whai kau e lau kuspa ia o ti tiro le autu. O lo tanoa atu le mana I o le tapua inga sa whai atu e tatou tamasu I taitai ma mamalo le tatou e kalesia. Ska mai kai mea ngā whai kau al tuspa ia. A whai mai fiu ia au. Sa ungi o e la unga resfo. Ke whai aku makua I whai ngā kai o mawhau whau reso a koa. E koe giki au inga whai kau ngā kuspa ia. Ai ina ua maua le wala uina mai o te taitai. Amen. E lo sa o langona I se extra I kua atu e ngā te kawaina tuna oai. Le ana whia sa unua le sui taitai. Tapua inga sa whai atu I nei. Tapua inga sa whai me statu tamai New Zealand, Hawaii. Atu ua tuai no ke rola. E po angio le so amalama le sfaleile. Mato tartanoa pe ona sau no fui mono. Ele mo se taimi nei matanoa. Ele I levan matanoa. Ia whalongo ka koso mai e mawhtanga tina lau fi kai makarongo so. Kua iang mako o. Amene. Aol mako mawhtanga ma whanau tono mato pot. Mawhtai fo I nei whanau. Amen. Wana watu tu esen me api ita maiti tu esme me api tata matua ya o mai ya tina ya fui mono ape fui mono ya mai ka ko mai ki ka ko kele lor me la tu elena mato mafuta fata sito e umange makokarngwanga makama yo ke akolu va veo e ka oko kulalo ai langa ilunga le fonga talo e fui mono le lima ya saun o saula ile so le taia ele ima so langona ima sengo mo o lo fefe ngale wa u yo makua fefe I me fa pe me tum fa pe amen ia arta to kalesia ia sfanga kama I au ku ngai le lungo le fasa area sorry e ngaka me o fa le wakile la o titi mama o le to tele tonu le kalesia e telo la langonga le mafana fana o le tu amen ona le fa u le tu na mai amen e o fo te tai no le mafutanga I li so nga tautala te whalongo longo le leo le nganga o le tu amen e o mai le whau unga I lungo tai maftai e tue tato mafutanga mo te talo amen mo tau nuo tu o mai palapu o sau whatu palapu o le ele nei e pa ia le ele nei wala ne mai wa e langona le pa ia le ele nei whamolalo amen o whatu le siu tōrua ale mai whala au lei o whala au mai vasa a mai mo whala au a se siu tōrua ma le whala au le ainga fofoina ave umai a parapu ia alu le ingo parapu e mai sore o malo siari amen ma ngai on mafanga o matou ai pure ma ko I mako me amen o malo ngau o kule so sa alu de pres ma ngai o upole tu na la unga e tina amen o ka uskipi mai lumala ula utan mai fa so a fui mon amen wa e aka ko ngai o springs mai I o le vi lava amen fia o le kalesia I tatou amen o le ngalo sunga e fimon o le au fai telefone sorry o ka ke kofu me va foi ma fitau ma maxira a poi o le mo e mai o
ia kili e wifi e le tiri ma to pitol wifi. Amen. O le manga ia. O le mafuta fatas. O ka se ese o kalangunga. Amen. Ma ke mai ma la so lua. Factory. Anga se me ma fainga o ti e ko raku ko sa wo sa. Amen. Au to e taulo ma fofau. Ini pite o peia o masanga. E o to ta ofi e va ngal tiuti. O fere se pepa umile le fatu muama. Sa warga malo masanga fa ku mo pepa ai ke ki pepa umile ngol kiuki. Amen. Ai o tu la sa. Wa uma nele lotu tai au fa mai ya tata mama mai ya kere upun for la tina. O mele tina walu uma imeran kamo fiu. Amen. Ya u fasanga mai lo fe meto ina ya mai lo lima. Ya la tu ya tu la mama. Ko vai mera mama. Amen. Tu mai bishop ya yosa ya o mama lea. O sa ili le tu tama na le wingo le mama. Mai le tu sa ni o ele te ia lo Tunoa. Amen. Ei lo ngakawa ngawe istangata le mama to ina. Ai sa ku mai ya tu i mama fa so. Ha taide tu. Amen. O fiu o fo Elia o wa ile mama Elia. Amen. Sa uni na se o to se vai o Elia sa. Amen. Ia le tua o le ma ngai yo ko. Amen. Matona solo kulungo me ai. Ia wa matou wale au matu e Alofa i se au so o tolo matou matiuma. Wa ola te muri ya matiu te le na ru me ai. Ia la tuala matiu i o me ai foinga e le mo le nunu. Amen. Au ma uala markaka le ngo ya losire i vaiteli. Wa watu nei la le teinere mo motia ma wa i o mo pangi o perka vonga. Halu lo manga ia. O la hango merka ngo losia. Au fasanga o orkengi fa pe. Wa ngalo la ya losi me fa ku mo perka au ki ma. Wa foi me ave ngo perka. Ko i la ungi ka pisi ave ngo ka. Fu e ka pisi. Velanu lanu i me ai. Amen. Kero pawala me enga ai. Faspo masimo. Allah se ma ngai. Amen. Tai de tua ile. E tau singa le kale si o foi te mira mai ai. Ia waka ke i le mo fai mai fa lo longa fa au mai la vatu la pusa tuna le tiaru mo oi. Tiaru lungo le la lele mafi. Ya nga maka ngu mai ai lungo le wafu. Ala tu stamanga mai ia mama fa ke le lua. Ya tala les postuna le ave mastamale ia tiria tu ai tuata ya mai ngal ma ko pa umara kengere ore ma forma ko pa anga mo fangu cheese ball for la po ai ele mo isa mo yo polu ia fangu e watu mama ya mai fang amen ole ma nei on ma futanga ben fa me fui ma ono ma ke ma futa fatas amen ma te tala noa ma sunga ya palapu ia o ane si au fa na ule fai la ko pele o ale le o pele a kamai a leska ka ngumer kasi de vale o ka ka so fa ya kirkala amen walu nei lungal tina o kirkala e siva a fa sanga tia matiu pe ala ta fio matiu tv tu o vongal ma ko ai loka va pe matiu sko ia kirkala amen fia loto i tono o amen ma wal fa unga ma wala e se foi la fa longo fa so ina u pole tu amen fainga la tato viinga lenga luatu tato viinga nita ya amen o me umaya na o ina mai tato ke o me nga ka o inga mai o amen ta o ina mai fainga ko inga worship a very viinga ile tua amen o le simena fa mai tina le unity amen ta no le unity tono tato e kale sia me mo ke le yo se amen ma o se lui foi ma se tu fa fangu ye tato malanga ku fa kaso ma ye pe ka ko wo amen ate mau se mafuta mo ye ngi ye ka mai kula ka ku kala mo ka ko yo amen al manga ya na yo e mau i matanga te le lo lotu e mo i matanga te mo e ris funga talo fai o ke ye ngi no sa le ya fu mo wa ka mi si a lo ko lo so ai wa tu mai o e pas ai ari o pototina e te pasi mo elia e te yo sa fete al wai su mai tono i tatano ala ka sa vari ko ya si ko lo po ama e yo sa sauta e fa e va ka e dia pe ka fa ve fa ko mai va ngame amen e ko sa i po nga sa wa potu langa man mato funga talo i le lua taiao lua va ve ai langa ma lo funga kara alu pese fiu su fu ma pese a uma ko afia mo e ma ko va lua va ve ai langa
ia toi uma fore toi fai nga malolonga mo e si le mu amen o le si me na mo le matumalanga na le aso mua na fa malu i pulumu tu uma pulumu i ngol sing amen aso lo na lua loa e o i se tu lo i sorta e le tau ma aso lo na lua loa e tofu ton fa ku de yo ri va tu lo pulumu so kan kui ri va sedi ngai de vai vera ngal fulo e pulumu e ko fa nga amen o la tu de si aso le puto fu kong le fa pe ngai la ka mo Raymond ni lungo le ala ka mo Raymond ma lai no ya ba ku todi a ko le vela e fu lu ko ka mo vai vela o le a nga fo ile o le nga fo le ko ke la te mala malama i se vai se si mai me ta tio a lu la ka mo i mangu e lu se ngare o ka fa to yosa por ka ngo fio vai le o le e fio ta rima mi ka ko vai ingol ka ko lo vai singa uma le vai du ngol sing tau ngo fi amen ma ngai a o la me ki kiro ki ka ko tina e mo ir ko piko ma ko piko o le pulumu kasi paste kasi pulumu e fa nga solo mai o tangata wala tu tono le tau solo sko ngo fi ya ka solo ko ngo solo sko fi tau ka amen ya te sau ko ki kiro ki fa simodi e o fo la fa ngut fa le vai vela ai alu ala ka ele o so fa ku ka ro fui mo todi o si ari pai ngai ri e vela ri a u ma ko ai mu ro ka uru de vela ri ave ku ya piso mai piso sodi e vai vela pito na vai vela u ma to no i ri se me ai vai ma fan ai Tunoa o fa ka alu ali ngi malanga fa pe amen ma mai lo ma si o todo ngol vale ri o ki kiro ku nga o le free C le tu si mai la o le free S fa sodi Rale mer fies. Me iso tolo seru ki kiro ngo. Ole va ia o fe mai no ina tolo so fa no me le fies. Ar sit me rek fe me. Ola ko ngo foi nalo. A pe ngai ko waru se va leli. Amen. Ki kiro fa ki kiro ko mo ke ngai ra po ngai lumo. Fa maulong fuspa. Sipi mo fuspa mal. Ho mai fiwe karar fuspa. La mas pai la te me mai vai o fuspa una sia fai vale la ti fa pene ya ngala bo ma e si su me kala fuspa fo le ora ngal ke mer vale au vai ku ngo mo e uma ya passe si ki ro pingira ki ro o fa ku e o so ko ro me fica kala fa malam ele me fica kala fa malam vale ba o eu ki kiro ki ngale punga mai la vale le fe si de ku passe si ala o si latam e ke le ya mako amen ya o le talanga malanga o se me fo nga ka o so ala se ma ngai en moftang le meolo ala la tatu tamata itai ma ngai ya tafia ya fa unga ito amen wa ku foi la maka kongi ma ngai ya o ingo ka ku fanga amen le kala ngo ai kasi de leo e o umai amen ele se meu le fio o I fafola wali e o le o taimi o tato ko o le siaso o I fafola wali o fius ko ingola vera o I fafola wali o ve que fui mongo mti anga Samoa o I fafola mo ai fasilo mulmut amen ya maria ma ya o ino tato travo o foi o tato la e fai uma angele loku mo ai sauri finge nga fe mai fa mo la sunga tai pe fe mai lo ofu le matuto nginga team of tait for tua le suino matu ya em fe mai lo ofu se ofu mo lo to lo ala me le sa lo to lo e sa oi e si we fa ya tua e PFF fa que sa se fe fa unga le tia ai fa mo ale sa lo to lo ele va tua le ofu la fi va ai pe ma que sai fa kas I te o vatu mai mau ofu le fa nga ya o le mato ko nginga lo le to ninga le to sa foi de si fin e o mai fini fa mo mole pe mo faina mai lo ofu se fa ia e mo faina vatu pe o va ai lo tama lo to le ai o ani le po ia mo mato ofu mi tia fu fo ngal o tu fa uma ofu ra wali e o mai ka ngaka ia ma nei o la wali e o Raymond o la wali o Che actually ai wo ave ke ngi ki kukuila ko ofu de ai o ke ngi ki palaudi e fai a ko ave ofu ke ngi kukuila o ave ki palaudi
O kia ko, ka sorry, ia ma fata tari ala ia fui mono, me fui mono ia. Le sau stine le vatu ia off. Ia ke uma ko ku sau si uso le for tuo bretta. So va ko fui mono, va ke fui mono so. Pe ia o ka pe le afiu ei ma se fa mai lo off. Ki vatu mai ole la tu fo ia la ma lo off i sa mo. Ia a fa isi si mana mi se off. Sumi a fo mau no fa tau so off. Amen. Ia fa manuia mai le tu nei taiao ono Yesu. Amen. Afai oli le li tau tala mai lima. Au tala vou 4 days late. E fa alu umar tatu pokalame basta. Le mana ele isa to sauninga na nei. E tasi tatu lotu. Umalo nei le o tasu lua. Toi titi tau nu ulva artama. Tau ile yal pokalame. 4 days late. Mo le au tala vou. Umar 4 days late au tala vou. So se mori maua se tina. Si ilunga se lima se tina. Hallelujah. Sa alu le camp la fia mori mau. O ia, uma tuatu le manoa, o iwa ayot kele o tina ia fia mori mau. E uma tau mai uma tina na fia mori mau fa sa o tau laina. E fua il pupu o mori mau o tangata ma le mea fia ilo na loto ili atua. Share o pawalo taime te fa fonga ili sharing o le camp. Amene. O le ale au tu o le camp talavou. Ea. Le ale mau au tu o le tato camp. So sau. We are carriers of the fire. La sival va engalea. Ele mata utio le tua. Kau ke fiu e fai, e sa wale tua ilona time ya. Kau ke fiu e lua ne olanga nei male. Ka foya uia kele makele me wa faya. Ai sa wata mai ilona time. Amen. Kele foya ka ikapol kalame faya ku va pena. Ya ai sa wale tua ilona time tal fe ngai. Tato fatali le time ya le tua pena ye a inga le petania. La inga la salom na yona tua fa fine. Amen. Fapo ele ilako Yesu po mua. Ele ilako Yesu po longa lua. Ele ilako longkoru. Afa mai mareta Yesu. Wa po fai tu ngama. Wa uma fo wa le fi ai fo. Amen. Can you say amen? Wa le fi ai fo. Amen. Ai ese afa inga le atua. Fa ali lo matautia ma ona vavenga. Fa ule atua amaya. O mai umatina ye fi mo mau. Fa sa o tolaina. Tofu tangata ya malana. Tolu minute e fa ia ila ntala e ia ile tua ave sa pati e ia le li fa vai olha oia qual é esse soilo usa fa vai God is good all the time to sound tu sawa ina mesaunya ina The news came. sa ina Please come fast.
So for Yesu. God is good. Yeah. But I want you to know, oh my Lord, fast all to my clear. Amen. Oh my lunga. Tina iya fi mulma. 1, 2. Amal mole se kau ko la kiki sela. Ja, vi gjelder to eller nei til jeg. Wale ilo po fia makali mol mag. Fia le loto malianga ngai nei til jeg. O nawa mai atu fo ile faftai. Tele fo ia moli mau mana na ia nei til jeg lo mato maftanga i Amerika Samoa. Ai o te faftai ile tapua inga. Tari tonu le malosi fo le tau tapua inga wa e manui ai fo ile fa moe sa mato awa ya tu yai. Tele mea mana ia wa fa penana moli mawina le nei tai au. E ele tala masani a fiu e masani on fai so se mea telu yai. Spai mai se mea le lei. Waula spai uma mea uma. O mea le lei o mea fa le lei na o spai na uma. Fa malosi ai lo wala awina. Wa tolus fulu ova mal tolus fulu tau sanga na fai lo ele atua lo wala awina o te tu la I mo le si au ngā tupulanga e ile kem sa o awai catch the fire and carry the flame o le kem ples ha awai carrier of the fire o lo awai le maftanga o le au le taua tinama le awai nga sa matu wala utala noa lava o ia tea o lo awai le maftanga ele o se mea na tupu fua abe ina o le li to fa malosi alo wala wina wa amata ona ngalo ia tea a fa manatu ele tua e camp le sa o awai carrier of the fire o te faftai le whanau talavou. O isi alu ina au mai a tia au ilo au wain maftanga. Sa o spaina le whanau talavou. Oka, faftai a talavou. Tele o mea na taupikia. A o le lui tele moa. Na alu ale malanga I tutuila o tangi Helen. A umanga faye, masanga la ikiki. Faye to wai. E sawa e kangi mai au kafa. To te lo auto ele ai se ti nga lo loto pa le me wa kangi ai o walu fakamilo se si va nga awange kupu mai se ika e kia e umangi o le fia yo lo loto lo fa longo le leo le talavo ese lo loto vai Helen ese ala lu ia ia awane ia se ti nga awane ia se fa vai awane ia se ita lo loto o mea umai nga o spainga o ka mo e ku le mukuka tina atova ai le ngalulu ya tina le maftanga Amerika Samoa le ai mani leo a fai o lai kule ki ngai falai ngu le moa fai ngu le fulunga i pele ai mangi leo ke falongo inga lu ia na mai atia awa foi nei ngalo tatou tina le tina le ngaluenga le tatou taita isa tatou malanga fa atas e fa mato le camp la utalavo a o matou ia na ave pese tape nanga o matou tangata tala no alava u lo tina tatalo o se tape nanga mo au tele me na misi ai na telefone me na autopikia mai ai le camp ole tasi le aso o ai malepela akopa ai malepel kanga kapiko ikele angalu maftanga kirikala papea kirikala ai se trampolin la o so ai lunga nga o sawa mala akopa malepe tele me no tau mafai na awange ilo kangaka e malepe ala ko pa wala ko sa America Samoa e mai lo loto le ai no masanga sai la ako pa ule le tei ko so mai ale lunga fa mai lena mam ola mo fa pe ngai lo ulu o fa ve u fa pe kangaka ise vale le male ako pa ai le lo akele mele ngo pikia mai al maftanga ole taimina mato wo le va ya moli mauia sunga ya ukuso le tele o mele le yo maftanga ai o te tala no ala va o mena o pikia ole aso mua mato lunga le va e ola le va of city o fair hana e ye fo le mena fai lo ele tua tu le tina
O whaalongo atu, o lae mafuta hana malesi vaenga o tato au malanga i lalo, ono au le popole lea. Ai o il taimila mato o mai, o te alatu tono le potu, wa leva wa sa utala no ya hana, o le potu pito mawalunga lava le mato te iai, e whaingo fie, malu lu, e mana ia meta o to ai. To te lole malie, o te tilo atu, ele i anu le va awa puruta aiti na, o momo i le seila, sa wa se ia le whaavai le ea, ua matua i maalili ase o tina, whai mai le seila, whela elo tina, sa vali mai le seila, ka vili lalo ea wha amafana fana, ka pē male mōli le pitole iai hana. O le au ka oko ke moe, au koe maua kwa le si u leo tina, o te tala noa, ta pena ai tātou tina, awane i ngalo o le malanga, o le camp, ale au tala vou, ai ai me kaunga piki fo e tātou le vālea. Ia awane i ngalo o le tātou vou matina, o te whaalongo atu o la umoe, o le whai ale musu tina ia pola. Whawhetai fo lo loto i le, tala vou lea pola. O lo tu pola i tu o tina, e telefo i mea lai misi a tātou tina i le vālea. Whai mai le musu tina, alo ka aio o vai le solo, o uloa, lai maa lilia, to mai lo pulo wintanga whai i le pole i lunga le vaa. O se savali atu, e musu tina o te tango iona a au, pe atu le ai, au mai. E leo langona e hana, o lau te langona mai lea li isa unga luenga e whai li taimi lea. Ta aiona vai le solo, a mai lo pulo winter, ia tu ia i tono na au ai mawhana whana. O te tala no ele vaenga le tina, awane i misi a tātou vaenga ia. Piki uma mea la iti ia, e ui mai ai whamanu ianga. Ia, ole si mea mana ia, e tasilva ia so awa matou so o i le si tu o Amerika Samoa, whaftaile ave ta avale ia taile tai, e fato a o i Amerika Samoa, a o au te alu so i Amerika Samoa, a le ave tai fato a o i Amerika au, o i le si tu o Amerika Samoa, whaftai lava mo le au nanga i lea vaenga, ai te i fo ia o oso mai ia, le tamapu e ata le matou ta avale, ia ua te lea ima matou wata i lea vaenga o Amerika Samoa. Ia o le nganga whaftai tina, te iloana ma losi foi la taita tūlai, ono o le tapua inga foi a tātou foi, tina o lo iai tau tuisi tono le taavale, ia paua se mea o maua mai. O le si tala, o au, e lua uso matua i tutuila malo utuangane matua o le matou whanau e tua sifulu. E le whapea na mamo moia i se pou, paua le mea na whai na alo momoe atua ave tanga mea to e piki mai, e wha e vaa. E le ai masesi o le matou wa inga na sau i le whaenga o maa ua peitai. O le kamaikai mia nga masa o whae i lalo, e tu atu alo uloto e lea li, e lana o mea nei, e le tutupu fua. E le i, o lo wakoma le au whai pailate, ai momo e atu rolo o uso wha mai nono, sau tau e mai le lua whaatau le whale o loa, e le i loa e lena wa o ngimo o alu o mai whaakau. O ke ku il mea la e whai ile, na iai umale au wa, ia le tatou team, tatou au malanga. Ai momo e mai le tua fino ti umalu, e mai fo ile si ako whaakau. O nei mea uma, e tā pena uma ele ali, ele wha pena tā alu e su e mai ni mea, a le a mai le taimi muli muli, o le a sau le whainga malanga. O le lu ina o lo tangata le alu al malanga, na lu ia tuai i le wafwa tātou e le i oi, Amerika Samoa. O nei mea uma na opikia, na o tilo iai, ina ia malosi ai lo vala awina. Wa leva na tā pena ele atua o te tū lai mo le si au ngā tupulanga, peitai, ua ngalo ia tia. O lo a waila le campi Amerika Samoa ua toi whamanatu mai ai. Catch the fire and carry the clay. Ia carry loa ma le fire. Whapea nā na whaamumu, to tele o lau mai tau le mato au malanga, o le au whaamumu, o le au whaaolaafi, o le au kukuafi, sa iei le au kukuafi. Ele se me le anga le kukuafi, o le ala foi le o lo fai atu, na o pikia uma mea uma, ele na o mea le lei na o pikia, ele lei le kukuafi, o le whaamumu wafi, o le whaaolaafi, o le feula, toi titi a pela wafi a masanga i o. Ia ai whaftai le ali ila na wha maalosi, manuia mea uma, whaftai le tapua inga, whaftai le tatalo, whaftai mo tātou malava, swafo Yesu, amen. Ja, mais pats. Ia le ali, ile nei asfo, ia whaftai te le lava ile au whaamuli, ia mo le tatalo atu molu matu mawhitanga. Ia o se bi inga sili le ali, ia o avele nei mawhitanga ua mawhai fo ina, ia se mātou relationship, ia se mako network fo ima se au whanau teine.
a pe ole whamanianga tele nai lo loto I tono le mawhtanga wai mo ia i lolo ingoa ia ele I lo uinga a oisi te mi whalong whamai lea lau whatau whalongo atu leo tangata leo esel maari ia ta se fia ia fo I lea le matu mawhtanga ma se o whanau teine ia tu iale tu lea ta mau au masani a mato whai malanga matu tai tō lua ia le meta ke lea mako ngā mea ai vi ia le tu al mawhtanga fo I sa awai atuai tēne mana noa ai whamanianga a lea tua I tono nei mawhtanga ai wana po e se verse lena drop mai lea tua te mana o te whaasoa ma o te whaamalosi au fai lea I the mawhtanga fo sa awai atuai ai mese fo I tono tato e kalesia we are all qualified as a carrier of the fire ai o whaamalosi wa te whafango mai wa te ia wa wa faisina malolonga ale a mosa e valu lona fa ipesul mai tase lo fa pe mai o lo fa pe mai le ali o Jehova fa utsa e o mai aso te tuina tuai le onge le nu e le o se onge se me ai po se nga lala e se fia inu a o le onge I le fa longo ia fionga a Jehova li ia le ali ai wa ngona e lava le malosi o le lotu ona e ai taimi ta te whaalongoina we can listen but we don't hear ta te whaalongoina le upua le atua ai tato te leo langona ina ai wa avea I tato ma qualified carrier of the fire o lea wa whaama losi mai ai tato uma e te tolo nei malu ia avea oe o se ave fe aua le atua aua ne yonge le upua le atua I le tato whaalongo ia ola ina pea le upua le atua ia os whaamaro si au pupu le nā mo oe le neita e au vi ia le ali ai so pate vi ia le atua pate mai pate tangata man malo neita e au God is good all the time pe mai Jeremia te le tau wina oe ia lai tau tala e pe ole mugu mai te tonu le a I le loto a filo lo tau tala le atua le a fio le upu le atua fa tai le atua nei mawhtanga alo malanga fa alua le tu tuila na walu mo le malanga le fatovi inga ia o malanga longa lua le o ma futa te le fa manu yanga ia te tonu le a inga le atua sa ova ai le mawhtanga nei le loto ngā tasi sa ova ai foi whamanu yanga le atua sa ova ai foi whalo whani o le whanau le atua sa ova ai foi le tausia ina le whanau le atua le upu le atua e ala I le amio e ala I lau tu e ala I lau tautala o a utina le ialus tama tono matou potu o lo uno fonofo a pisi a kilkala ma grace over ai le watina oko so this is a blessing so lo loto o le afina lo mna mi ele atua le o tina ta pena tama rap ofo tama potu o ka fia ku la ya foi kai ka kela koi a uri le ofo ai va tsanya so sa via tanga sa ya lo tau a vele afi pu e mai semele lei e o nga da inga ta per fana wale atua ta sina wale me na opo e ina mai lale umi tau ave ina le afi le atua ai wala na umi o lo to anga tsuli vai le atua ala le anpon so anga fai tau le fionga le atua mateo loto o le afi fai lan tau tala Jeremia na amata mai lava e mina italiana Yesu ave mali mo faola no vai foi sono tato mawhtanga na carry mai lava le afile mai le amtanga ngalwe ingol ngalwe ngale atua so vai le ngale tanga mai ma toa sa ole upu e tanga le yatu ngale mai ile tula foi inal mato o malanga le atua tala fia le ile masfa le sono no vai ai mese lava unitina no vai fa manu yanga le ali tato karis but side fan out teni ngona mafana le atua mfa mato mafuta se vai aso mfa na mo fatas nei mas ten tito vai to fai se kala le skingi e fi akaya la ko kala mali gango loi ai le atua le fana wa le atua na o male atua sa le atua mato lima o la vale aso mato tau mai sa le atua
carrier of the fire, tinama losi tinata talo leolafo. God be the glory forever and ever. Amen. Yeah, to have a mafia myself watching it. Yeah, le no le tua le o. Ai mo mai matiti le atu matauti le tua. O atu ava mama mai. E tau tai le tua tatou. Ai esel matauti oka. Tele le me ai faleanganga. Tele le me ai. Ia fale tino. Te vai ko maiki apa so sisi. Ka I fa mai apa so sisi. No le no le tua. Tele le me ai faleanganga. Sidi me ai fale tino malo se tatou. Ia fa tai la me tapua inga. Se vai sa tala moa le. Ia vi ia le tua le ia lo tamala ngala ta oto I fa po ia mata. Anga wa unga hali. Ai la auto. Se esele le o le atua e tu fu o le atua ma tu lunga le atua la o te ai ya ai ka mo ma se ka au mana ko pa fa mai hana la wen ka ko poko e pati mai o mala fa so fa no aku lo ko fa mai ya e hana e anga tina la sa mai hana e sen fa na to do fa pia ko inga tina ya pati mai sa pati e lo to le o le atua ya ai o ma to ma se fa na le poto mo ya o hana le potu lua o isi fai fe au a mai sa pati se mka tele akua ya o se fale tua o ya o botu ani ana maka o kia nga o le atua a fe tai la wal mafutanga tele ya mea mo o ina ya le afi le le nga o ese lo oti e ese lo sasa a fe mele tu se sul tolu lo spotolo fata oto sasa le tamba ina ia abi ese ile mele ma losi ai ona le nga o le atua ai fa tai fo ile upo ese le mana ya wa ya e fa fe ona o fa mo le afi e fa fe o awala o te fa ya continue pe la fi awone motu la fi awone pe ya wa ona va ya ese le mana ya le o le nga le me chawa fa fe lo fa tua lo te mo balalo alofa share atu file mu ete mai ono saina mea uma ese le mana ya ona albo ya le ona wafi o le te le yo le nga ya cha o mafutanga nei wa ula ba ina ia fa wa pele afi ya nga le tu fa tai ta mafutanga aftai tina ya hana ya misi fatina ma na ya ese ale le kai minga bala ai en fa tasi wa tasi le ainga le anga le yo le tu e fai foi le mali o cha ma meo tato wa ha fa na ngo ya o tina ya mai se fa na ba tasi la wan fa na ile to fa to nua se langa le leina le tu mo tato ai me vi ai fo ile anga le yo le tu ile ta pena yo fa na ya mai se foi ta pena foi ma to mo le an walu luma ina ola pele afi wa le anga tato tale le afi ya yo ta ya o pele afi ngai yo inga fatinonga ata malo fia o folinga na tangata vele api le anga le leo le atua ya fa tai tele au malanga fa tai tele sweet tai me lau fa muli mai se to tata po ai fo ya le vi inga le atua ona mea uma vi ia Yesu amen. God is good all the time. Ya vela isa so long pati le atua le tai au pati mai o le tangata manu malo ile nei tai au tu ia masau ata ilo watua ile nei tai au amen. Pa mole la vale ti pe mafai la ona ta mai le peselea sa fa manuia ilo loto ile tato camp le kalifa pe holy pa mole lava hallelujah ya la tu tato camp salavo le ala tu tato camp ya tu mawa ina via le tua holiday festival glory kaman mole usumai tato pesina for the Lord God Almighty reigns.
loto. I le aso sa tapuni na ai le tato mafutanga. Vi ia le atua. Mai le po le astona. Le la u tamfai e tala atu whaamanuianga na o fo i mei maa. I le po le astona ai o alu le whaamalosi a le po asuelu e le ngoa o si tala voulea sa. Ma naia e o le tala ina e le tala voulea o le olanga o le tangata ai whaavaibai. Ameni. Vi ia le atua sa o pue ina mai mea umana o no wao fo i o se tina. O tele maa fo e tau ia o tō tai ni. Langa o le mea lai feta lai mai e le atua. I to tono o lo uloto. Aleluia. Sa whaamanuia i ala uloto le whaasoa le tuangane lea. I le talavou ai whaavaivai. E te le sa ili le atua. A e sa ili le atua. Ma e ana pongi, ma e tatalo. O na tali leo le atua i o mana onga. A whaifo i ete e tō anga ete ana pongi. E ei fua le ana pongi ete whaatinoina. Aleluia. E ei fo i teimi o te whaavaivai ei fo. O te le sa ili fo i le fionga pa ia le atua. Ai whaftai le atua whaamanu wia i o lo uloto. I le whaasoa le talavou lea i le pō le astoa nai. Na manu wia i ale loto. Whaftai le atua ono o le nei camp. A o mātou malau whanau o tā pena le mātou malanga. E le aise ingoa o au o māsanga makiona i to tono le mātou malanga. A o tā pena abatuluna e le whaevangalia o le aso wharaile e whaangata umai ia passport mea A le vai asona i le aima se mea o tā pena ina. O nana o le toa lua ma le whanau toa ai mamalia sa tā pena e saune a ngā i atu. Ai o nofo e mātou te whaamuli ma le whanau. Sa o wala awi le atua. A whai e te whina ngalo le atua. E ese mea te whaonga ina e lo netina. E tā pena e lau a fio se tupi. E whai e mātou passport ma lau whanau. Le vai aso lava lea. Na tā pena e le atua le tupe sa whaatino ina ai mātou porkalame. Ma o le aso fo ilea sa whai e mātou passport. Ma maua umai ai whaftai le tua. Toi titia o misile nei whaamanu yanga. O le lua la u mol maule nei tai au. I le aso sa tapuni e le tatou maftanga. O au talu no whao laina se tu lo le malmalo le atua. O te tō anga ue tau i maftanga tina. O le taime o vi inga. Au titilo i si tina. Lefe melo mawhauwhau. Pulean meu ke le pe o la ki ngai e ori ma be vi ma fia i le atua. Alo ke ku wa ui am fai wa ui vi inga fo ngai le. Ai o le so sa pese le sa tai na ne tai au. Le pese na sa fa manui ina i lo le tai au. Wa le ma fai ona tatali le malingi o lo i mata. A o le taimi o le vi inga. Ua mawhai ona, mawhai e ro umutu ona alanga. O ulima, e lulu ai le mafui e. O te whaalongo ina le mamalu o le atua i le aso sa. I le tai au. Sa o wala au i le atua i le tai au lea. Te leo whaamalos. Ia whaamawalalo o tatou lotu. Whaamawalalo o tatou lotu. Sa o wala au le atua i le tai au. Le atua. Wa fo yo le si tangata fa mawalunga ai e fa nga ina lo tinai le nei tai au o te mana o te fo yo polu ai o walu mase oso mana e to tonu ole ola fo alofa tunoa hallelujah people ane tai au o ul fale me to tonu le man malo le tua wa le mafai ono o tatali ina le mamalo le atua na o sau mau na uma le sa o whaamanuia lo netina ilevi ingo le atua ua si tia le atua la utau langa vi inga le atua hallelujah ave ia isa utau langa pati tina tatalo papetai le maftanga tina la o tau tatalo ono le whaonga ina o lo tina patau waa o whaamanuianga na le na o sau mau na o sau loa nafu o moe vai na maua lava le lao sa mato shea ai masio tina ale ngata fo ile o uso sa fa amuli
Sa o share se o tina I le anga le o le atua ma fa manianga le atua fa to ai loa le o maua I le anga pa ia ngo kangi e le ma tu o lo I mata nafi I le taimi na o fa so ai se o tina sa o fa so ai se o tina e taimi e maua lunga ai le loto le tangata ai sa o bala awi le atua ia fa maua lalo lo loto ia tasi I tato uma pei ona launga ina le au na le atua ia tasio tato loto alofa tunoa awane eti tilo fa pewa mana ia le tala bo walea le ai ia tasi tato ilumo le atua haleluya ia o se fa manu yanga le nana o sauma e oli ia lo loto o ne taya langa wa e fai fo yama o so ma ko komeso maltama malfana itaya wa so sa ona le o le tape na ina o le anga ai mai tutono le malu le atua e au mai ai le atua le file mu ia tia sa o fa atua ne tia o le tama e lai ku fa le ma kuka sa fa mua mai se o fa na ai se ko pel ma kuka fa tama e mate fia awai le amata ina o le sauninga ai ya lo fa mai lau fia so soan mai ia va le fa ai ale fai ya e ya me ko inga ka so mai ai carry ai ka ia loto ia mumu pele afile na esa na usama o te tama fai e ki liva tu lo to lua masia ufana ia tu mau ai le afile na ia fo ia le vi inga ile tua neta ya fa manuia tele le tua ona Yesu amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Vi ele tole ni taiao. Amen. Ne o uli to ave so pate vi ele tua. Te longa ya fa manuele to lo loto. It's tsangi, it's atsa. Ulangona e fa alia to lo loto fa manuele to. Amen. Praise the Lord. Fa tele tole ni taiao. Ta so felo ai. Ile anga le le tua. O te le ton mun mau ni si va enga wa fo e ni si fo lo malanga sa ngai. Ai te longa o e ma tau ti o le atua o au e le sale na mai ana sa na la unga tina na muli atula ia le tini no ya matri a tele yo vainga na declare le tini ai te longa o le vainga na matua ai o lo so fai mai ile Alofa ili I declare and decree new melodies, new songs, the birth of new songs is its own rolling aluenga. Amen. Te longa lenga luenga le Alofa ili e fa amata e fai ngofi. Au mana ia le fa asoa fo ile vai asolente awa o ilangona o le Alofa ili le ta u o lenga luenga. E ile po le na la unga e bishop afa mai. Ale le ona ili le pu. Amen. Ale le ona ta pena ta lavo ta pena le Alofa ili mo le vinga le tsuba. E le langona te tonu le fale alo nae mai le kale se langona ai le langona le au talavou amen fa tai le tu o ka se tele o le anga le o le tu e tonu o le maftanga ai mai lava le mataina fo o le tapenanga nei o le nei o malanga o kai le faingo fi sa mata lava ta o so fa I lava le fili le matanga le faingo va noi tai le shipping ai fa tai le tu e man malo lava le tu ona sa e tsalo sa tsalo fa tsasi ina ia fa tau no ina le fina ngalo le atua le ia o le camp le mo lau talavo te longa le simeo te fia mon mau le nei fia amen le nei uli praise God o le e vai ngalen na ta we au kuso fa me na ta fa me to ina ana pongi ma tai au talavo o le sofa Riley na umole me ai le po ai na au me lo to ina me o atu ma tai au talavo ma la to tai to lua ia ma to vo ma lua ia na alo ala ia fa pe me sau noanga bishop me ia o le la uma ile ye lava se vai nga o ma futa va ta se tala vo le la sa to va tantanga e toila so to nai sa vai sessions ia fa tala noto pulanga tala vo po le ale mafu anga ile uma fire ia lo tala vo wanna carry the fire mai le aso le na ama telefono yo lava le sto na ia le fa ele sapuni el fono o la se mafu anga ile carrying the fire ale si foi vai na ta etama fe mai ole atatu ana popongi uma ole asusa tatu te tatalo maungani ele atua ia papa ti soina uma tala vo le nganga pa ia te longa la asusa ese malangona na avatu le tangata awa no tuitua o la ku tuitua tala vo ai pe urge la vol lo to telu luma
Le sa tu si sila tua ina o tu le vala awa tama le tai au le o lo manava le ia e te me langona te ai pe ama le tolu vai aso ata pena le fono au toi langona lo manava te langa le te mina vala au me le toi ina se kere lo i lo na se me o wai le lo ata pe fa sa nga tina ia na upuna tau tale la sa ma tu ai o le lo ale mena o le aso sa pa le me te fa alonga tu lima le pe o le afi vo ina le ke longa pe va le lima venga le pe se power le u fa pe ai wai o fa alonga ina le lo lima le au ma tu ai mu wa lo lima le ai fa tai le tu te no te va ai mai la lo tala vo oh kasi oli you know when you receive the Holy Spirit ese langona ese ele tu sa le baptisonga mal alofa le nga pa ia vatu ya oe ale ngani le neita ya fa ua ya carry le fire na ya le neita sanga o ave lava oe ma talavo carry le fire amen ia ole mole mauna le neita ya fa tai le tua ia tono tatu group chat e now atu lava sia tatu ekalesia pu e mani ata wai e fa tai fo ile tuangane ya faith ia na videos na to te mai mo na to te vai to ia tai lo mau mai lunga ia o ata foi onisi o vai o apitanga ia fa tai le tua ia mano whatsapp na ina mo itato fa tai foi le tua le nei tai a to tanga ia tua upuini pe ia tua upusta mai tintiti nei ai te longa o tu wila pe ia tua upale head girlfriend ala tala vo on mato pot na le mato ola so upu vai tamaiti ana yo le tai au ia wala postina tua upe it's a pena mato pot tu fa mai o le ngale e alu ese ai ngale tato ese tato te va ai le fa nga ino tala vo ai le o se vi ingo tala vo o le vi ingo le tua le nei tai au ia fa tai fo le suita tai mo tatalo me uma lava na mana tua ai tato sa tato si tia ilumo le tua le nei pokalame ia fa tai le tua ia ua so e fa wina male monie ia fo le vi inga le tua le fa salva ai o tato tangata o Yesu amen. So tolang pati vi ele tua amen pati. Praise God. Ia te lole ole au fa iwa tuon mato mon mau nei tai au. Ia matas mon mau le matai o lima fa ipos fuluono. Ia fa pea ona pula atu lo o tau malamalama i lumo o tangata. Ina ia la tau i loa la au tau a mi o lelei. La tau te vivi ia tua i lo o tau tama o le langi. Amen. Praise God. Pe ona mentioning ai simol mau ia sa malanga tu lava sa le loa e sto finga o le a tofia i lo nei tangata fatauva amen ia e peta i na wo o tutuila ia sa fola mal pokalame o tatou wa ulela ta ia le sauninga tai au amen ele fa ngo fie amen de lo le mol mau ne matutina sa matou potu ele manongi se ai le po le mo le po le ai le tai au se tulo amen hallelujah ai paul me na o so me lo mafau o le fa ngai na o tatou arise and shine amen pa ngai na o tatou tina amen o te le tu la ila ona o amen te le tu la i ona o lo tangata ai wa sa lo mafau tatou mafanga tina amen le mau le ma tai o le sa avatuan nei tai au o to ia o tau pula atu lo o tau malama i lumo tangata. So se mea e te aluai. Amene, tātou te oie. Tā pena. Amene, wala awa le atua e le vave mai, e le slow mai. Sa wala awa le atua mo oi, i le taimi o le atua. Amene, hallelujah. Ia peona tā ua e le tamale ainga. Ia taimi ngā pe kau sinik, pen kau kolokolo kuai le sipo. Au wha, e wea, lai mike mga oia mai. Wa e tā pena. Amene, tamama taala. Amene, hallelujah. E tā pena le ia sauninga tai au. Praise God. Whaftai lava tinale tsalo e titi. Amene. E titi o tō. Ai ua manatu mai le tua ia o tō. Amen. O le fe auna le carry the fire. Le maua le Yeremia los fulu lano fai poe ono. E mumu wale le afi a. Amene. Tina. Fai mele lei. Ngaluenga le atua. Le alme watu e te le atua ia te oe. Burn ai lo loto e fai. Amene. Ti ole te o falsa o uma mea. Amene. Salungo le vao velengo le vao. Ti palongo inga e mule a filo loto e fai. Amene. Hallelujah. Carry al fai al na. Amene. Pamanu ia ina loto e stasio faso ale sunga le
Ia fui mono. Tātou malumalo le atua, upo le atua, amene. Tātou malumalo le atua, na ilua o le atua i te le i whanau mai. Amene, haleluia. Whai tātou le atua ilo na mafuanga, whaonga. Amene, mala awina, whaonga. Vi ia le atua, whataitele lau sunga, Pastor Mayava, ia manu tātou mafutanga, manu tātou ainga talo, vi ia le atua. Haleluia, praise God, amen. Te batsi mai mo vahenga lea. Wa mai ale tupa tina. Hai tangata nei o tafa wa mai ale tupa tina. Talavou Nicotemo. Savali mai lunga. Wale ma ngai o koko vaanga o me pe skong sekika ko melefa. Nicotemo. Hallelujah. Lava la won sai. Ka ke lea ka konga ilang kapenga. Say amen. O le tusi amika ono fa upo valu. O fai lo atu ea ia te oe le atuani mea te tele. Amene. A fai o le oia mea. Fai le ami o tonu. Fai le lofa. Ma ia sa vali pe fewa i malo watua ma le loto. Fa maulalo. Tina. Now you receive the power of the Holy Spirit. Wale vana ia ile anganga pa ia. Ai au ngā tatou toi o pe on tatou tala noai. Toi fa ola ola le afi. Amene. Toi fa ola ola le afi. Ma pasi le afi. Amene. Ova ai wata ita ngata leo walai ula. Walai ula ele o se tina na fua mai tono Pentecostal. Amene. Amene. Sa fua mai tono Mainline Church. A ova ai ufa onga ina mata ita. Ia vi ia le atua. Amene. Fa solo alfa manu yanga le atua. Hapena fo il mata wai na itinai. O vi ia le lii. Tato walu ali atau tai o le fa lolo. Por tato fa longo ile nganga pa ia o tama. Kofu alga ka malonga kuinga ilonga ainga. Amene. E fa longo ya fa na wai anono ya nono ilona ainga. Amene. Fa longo fo ia fa na fa so ya fa so e fa longo fo i. E fa longo ala fa na mala ula fuma moena tau silo leo. Alga ko wolen ka ko wo ku umai la lo kuinga ai o fa kasi le meu fina ngalo ita ma. Amene. Ka ko ngaluele o ka se matango fie. E uman tau siva. Tula ina stala vo fia molima. E keminga exchange ai ko off. Ile ka ungo fia ko off un kapenga. Amen. Le loto na fa yese mele le. Pole ase mele le pole afo matango fia na laina. Ia tu ai pela I pe uma. Fa sa utala pastor. E uma tu leva no ya pastor rapping uma tato pol kalame ol tai al nei. Ave sa pati vi ia le li. Ala no mo talabo. Ya fia faz tala vi ia le li. Nicotemo alu so o le lotu ai le malama. Nicotemo ma maule me na alu ai tutuila ai fo I mayaku maule me kas. Amene. Nicotemo wata tau ne yona e malama. Toi fa nau le nganga vi ia le tua. Sawia. Fai a tua te oe Nicotemo Ale tofa na uele ai sofa moe moe Ia tofa na uoto ile vai male anganga Nicotemo alu so ile lotu ele mala malama Se tasi ole au fai pule ole au fala sayo Tolo ya Yesu ai momo tanata Te filo ai na le ala tau atu ile ola Ua o fui va venga male te le o fai longa Emoni o to fai atu ia te oe Nicotemo Ale to fana ele ai so famo e moe Ia to fana o to ile va le angana Nicotemo alu so ile lotu ele malama Ata salap. Me fa fea ona tofa na umai Ua uto ya ina pe fea ona fai Pe tre ofia ile manava o lo
Ia tō whanau o tō I le vai ma le angana Niko te mo alu so I le lotu e le malama lama E ani le matanya I le mea e lotu I ai E te whalongi lona angi a le ilo mea e sauai E whapena I la tō whanau I le anganga Niko te mo ata tauloa na e malama lama E moni o te whai atu I a te oe Niko te mo a le tō whanau e le aiso whamo e moe I a tō whanau au tō I le vai ma le angana Niko te mo alu so I le lotu e le malama lama E moni o te whai atu I a te oe Niko te mo a le tō whanau e le aiso whamo e moe I a tō whanau au tō I le vai ma le angana Niko te mo alu so I le lotu e le malama lama Palongo mai I savan lalo ai nofo tangata nai fi failan tala. Ua tupu le poto maletino Yesu. Ua alofangia o ia ele atua a atua matangata. Mena lene fi ata utala vou. Tupu le tino Yesu, tupu malona poto. Ona alolofa ile o tangata. Fai kangaka ngayo au kafa. Ia alofa sesi ya oi. Ia tupu lau tino. Tupu malau poto. Ia alolofa tangata ya oi. Tupu le poto Yesu, tupu lona tino. Lofangia. Maanga ia lofangia oi peo mako kemple na mato yai. Ele ia masesi ngofa alongo ko kaupo mai sesi ko le mukuka. Amene. Ele ia masesi ko alongo ko kau fasi mal pidiakia fasio. Wai o ol pidiakia fasio. Amen. Ele ia masesi fa alongo ko kau fasi mai le voli pe kau fue mai le voli. E tupu lo tino talavo. Tupu malo poto. Ia e loa fai mai Paulo ya Timoteo. Awane ino se tasi ilo ma Lord Siva. Ma Lord pese bi ia le tua se fai mol mau la ko mai kaia. Ia fai o tele matele lo fia ia tamal ne ia fia fali mai se pati. Ia le ala le tula el neta iau. Ele to iai lava se tala tele o le anganga o le whaafitai e fia moli atu I le nei tula alta iau o no lea whaato a tatou toi mafuta lea. Ia o le vi inga lava fo ia tama mea oma wa ia whaia a o lava nei ata I tatou se I o taitasi o lona vi inga a ia whaafoi masi itia pe ia te ia lona lava vi inga nei se ia o le whaavavau. Ia mai le taele o mātou loto a vea ia lo ne tangata e whai masui al autalavou. E momoli atu ai le anganga al whaafitai tele, le sunga al whaafengainga, whaapea le whaletua, ma le lava loasio tatou e kale sia sa tapu ai atu. Whaafitai tatalo. Sa o le e moni lava tala nei o mātou mātua le ana whai atu le taimi wasola. Sa mātou whaalongo ina ile mea sa mātou o atu ai atou talo sanga mo lia. Tau atu ai mātou talavou e patino. Ia ile wha moe whaafitai tele lava tatalo. Wha manuia le atua I mea uma na tau whaia ma tu I atu ai le mulpapanga. Ia la tau fo o mai moa mai le upenga tawhailangi le nei tu la le taiao. Bishop ma le ainga e kale sia te tono pua Amerika Samoa. Whaafitai te le lava mo mea uma. E le aise auro, le aise ario, mātou te tau I atu ailo o tau Alofa, malo o tau anga le lei, le tatou, tamai taimi sa tatou mafuta ai, ai o mātou loto, o na o le atua na te sila fia ina, lo mātou loto whaafitai mo le mafutanga. Te salo I le atua, wawe mai se taimi tatou toe whailoa ai. Ia mawhai fo eo na mātou toe tau I atu ailo o tau anga le lei sa whapenana whailoa ina mai. Ia,
te lei loa lava I la matou au talavou po le al mea ua le fia la e lunga e tau le alofa malanga leo tamai le camp sa matou iai. Ole autu, ole carry off the fire. Mai wa mai le tusi a Jeremia luas fulu alona fai upoiva. Ole tamai fai tau lea. E whamatala mai ai, wa fiu Jeremia, amen. Wa alu wa give up Jeremia e tau lea suafo tama. Ole mea na opiki ina mai whaamalosi a whaila aunga I Amerika Samoa. Talavou. O lai ke youth ele I o lava o ele taimi matua ai ma e fiu e tau le anga lei ma le lofo tama. You have to keep on carrying that fire, carrying that word of God. E fai ma vai atua tatou tua a oi tatou o lumanai o ekalesia, o lumanai o ainga, o lumanai o whaapotopotonga le tatou te iai. O lea whaamanuia ina ai lo o tangata ia ma o mawaivo na mua mai le asunga fua ina wa umale camp. Le mawai maua isi mea tele sa tutupu le vai asu. Aina mama tamata atu ma va ai atu. Oka se vi inga o tama sa whapenao na mawai le mafutanga sa whapenao na whaawa wina e uso matuangane whapea foi matua. Ia le paunal tala nei tulal tai au whawhetai te le lava mo mea uma. Whawhetai tatalo, whawhetai whai o lenga tu ina atua I o matau tangata. Whaamanuia le atua. Mi. Batia, God is good all the time. God is great every day. Up of Jesus. Down Satan. Yeah, te whamolunga welo tolong pate vi e bela tole ne tai au. Yeah, ele te tele na wasa tala o te loa uma tumoli maua tina o tama. Yeah, male uso o te loa whamania o mota tolo tole ne o uli. Amen. Yeah, se moli mau I matamafutanga te matu atu tutuila. Whamanuia loto o te loa wanga o chola mea tangata o ke close I. Ai matamafutanga tutuila. O mato fai mea whaatasi mana o uso. O mato loa o whaali e winga isi, winga ula vale, winga e amiolilo, amene. Ia, e foi e pepe inga le atua, e oi tina na mato potu whaatasi. Vi ia le atua, e lei whapea mea, tsaru le tina, o aur tina, e tau ne whalu, nga mako fai mea whaatasi, vi ia le atua, na mato tael whaatasi tulou. Whanana whaatasi le solo tulou, amen. Ia, ole mai launga whaife au na, sa whai saupuena mai le tala le whaife au whai mai. God will take you to places you never expected, amen. Sa ole expecting a mea la vivi I tutuila, amen. Sa ole expecting a mea la tu lai tu tono se falesa alofa Tunoa, amen. Masi ilvi inga ile atua. Ia, sa foi le se whai launga whai mai o te talo le anaponi mal whai tau tu spaia. E mumu ai pela wafi. Au no fa mai la lo. Tasi lava le mau sai lo mafafau. Ai te le sa o ala ula fa ya tulu nei o le mau le fa mai. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is heaven. Amen. Ya au te le fa so mai o tina ya la fa pe. No offended sai. Sa wala fa lo tsalo. Sa fai lo talo vi pela tuas a fa pe o sa vali se me o te lo ka tricker ai lo tangata o la mole tua e fai la vala tsala le I am the carrier of the fire. I am the carrier of the fire. Amen. Ia e fo le me tu se me lava a fa pe o la tu fo mai pe nga fai langi e o so mai lava ia tsala fa pe let go and let God. Saulunga le si se fa sala fai mai le fatauta tolu fai pali fa mai. Trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge him and he shall direct thy path. Yes, mal mapupuna sa fa Yesu. Amen. Ya, te malu. Say. God is good. Sa tufa ofu la utalabo. Amen. Sabayatu ayetangata mana otufalo na ofu na abelelo na ofu omea ke lo epele yake oi ile ko kauria kai meke ma omia ile unity amene kele pole foi pe aluto nginga wa we fa pe ngale amaso pole ai ol mana ongale ya tuli lo alfa manu yang ko tangata ne o tafa ya manu ia le tangata yete oi
Fai fai le ia manuia fo tangata ia te oi. Amen. Bi ia le atua. E fa penale la ngona sai de loto. Amen. Ia la ngona fe mulmulwa yo talavou. Ia la ngona tau sa o leila mati o ia yosa. E o mai fa na o kalila ia. Wo oi palauri of. Mo lo fa sino mo ko lo fu. Fa pe sino mo tu lo fu tai tai o kalila ia. Ole anga iku kuina. Alo ke vai e ko kia pula I palauri le akau kako. Ave sa popo e vi ele li ne fia. O ga ka malo Raymond. Chale, las kalo mai pe ia ko kia pula sa le mo ka ua. Ka masasao. Ia vi ia le atua. Tatou tala ina le manuia o tamai ni mautanga. Wala watu ila tō whapala pu. Mal sunga ia matiu. Sumai. O tatou wo o mai le tō pāo tamā. Langa al moli maua yoasa. O le whainau tusi o le kalesia. Mai o ios to finga fau. Amene. Ai wala awa tia pāla pu ma polata I vau. Sumai. Se whaiselua tala awane I tau fia le mena e batu e le ali. Se wa ainga o le saira tina. O le saira tamā. O le viu whatala vau. Amene. Ia vi ia le atua e sao e le leipe afa ia le o le vi mai o asa sa pese le sfafinga le au loku ka kangi lunga langa I ka ngolonga ia eu aku loma kua manga ia o le leo si fafinga ave me loma kua yo asa o le vi ala e pese ai aku lo yo asa la le vi mai o le vi inga la I ai vai tangata le au tafa ave ese le vi vai ave ese le vi e fiu ka koe kuri le vi ele ai e ou ale vi inga ile atua la tua tu sunga ya plata ibao ma tua fai ya palapu fai se la tala ni tai au makamai ia to e fa ma mai le pat e vi ai le tua na le ngona mai le tua la pat ia le atua nei vaenga o tai au ma o se avanoa e whaaso atu ai fo ile ma tu nei sa whapeona tu ua ia Samoa nei e whai malanga atu mo Amerika Samoa vai se tala ile whai ngā malanga sa malanga tuai vai aso atoa ia manui a mea umore Alofa o le ali e se fo wha manui a ina o lo fo ia tangata ni me sa whapeona o atu ai o te nei wa ai le kare si ele sa vai ma vai te le uta vai te phone nei le camp al te mino wa ai to le kare si o le matua I mana nei o au tala voa pua ese fa manu e ina o lo te au tala voa ma le kare si a toa pua tono el malu o le tua ai mo no tangata e moni le oi le ali tangata pua o yo pua le pua amata ino maftanga ese foi la wa wia wa o te de ese foi fainga la vivi e ese ver fainga la vivi e o te vivi e wia e tono tato falsa o foi pua o tilo ia e to for tangata mala venga la na vi inga au tilo mai la venga vi inga lea o le pua o saula mal mea fo le sui o la vivi I le te vivi me no fo mai tutu wila fainga la siva o ia ile mena ia tsa o e siva mai nai tu ele so mai luma so I fra na ton ti lia le atu le ken ma fo ngale ila siva siva le ken manu ia ina o to faftai o la faftai deli fa na ingo tatu e kale sia o la wa umia mai tau nu le fainga malanga a mata tala au fa ili ave se pat mo au fa ili ave se pat mo au fa ili faftai lo to ile tua o te le vi pe o te selu a uso anga te le o fa nau to fa fine fa nga ina nga luenga le tua tu mai lava tua sa o le fetala ngale sunga ya fui pe peser fa na ia la titi falsa anga te ni so tu fa fine ta fo la uso fa tai le tu mai tu o lo se mama tu le meu te tu mai o tilo mai luma fa nga ino le sia te te minga o si o feri le lo ata ni
Ala o matame. O te lo posi ata le ata feri lan ata yo. Ave le pate vi ele tua. Pa tai tatou tim. Pa manui are ri. Au tata a matai nel maftanga tu la ele uso ya yoasa. Pa tai de tu sa ele uso ya yoasa. Ola foi ele mata. Ola matua I fa win na yoasa. Ola fa nga ina ola win ola tala. Ma to tal no to no ma to put. Ia. A to no ale no fa longo me ni de mo li mau tinga ya ngongo. Fa me o tau wa kau pera nga fia so. O tato umo tangata tamu mo e mo le ri. Ah, e dai la se me la ave fu tala no ale stangata. E tau pe fu la fia o ele la ah. Tu per tangata la lua tu amala tala no voina. Yo la wo foi me eu. Ah. Manuia me o morelo fole li. Tai do se si pe fa pe na fo I mai e. Se so na ma fa nyale ese mal por kalami. Tu la fo so tato tina fa tua. Ia ave se patse vi ele tua. Ka tai lo to ile tua ten na tu la il tina. Ele o vi inga o tato ai fo ile vi inga ile tua. Fa ngo fie por kalami umo no le I. Ele fa pe tato malanga tu. Ai malo lo ele sunga ya ta amale kalesia. O tal tono le malo so esa fa muli atu. Lena lai ona fai ngofie foi por kalami uma so tatou e kalesia me uma fa tai ola me mai tau tatou e kalesia tai mio fai nga ai fa tai de tu ole ma ne o wino fa na ole ola fo le lo fa tu no vai te fo nei o te no fo mo mai tau mai tu o te no fo pito I tu ola vai me nga solonga o tala vo ya te o mai tau al watu ale kalesia o te tau wino lai lo ala e kalesia tu nei tatou tu nei a wakua pasile pume ai o mai ka kie o ka fo o makua ko o mai ko ya waku fa alua o fa yatu le ya ile tina a inga mai tina ta to kalesia ko sila le ya lo vai kunga I mo le yo le mafau o le yo le mafau tu sala ya la no o le ai ale o no me ai fa le nganga ai vai tala vo lo fo tasia e ko ala ikianga kanga ka funga ko mai kai fa so sis ele ola le le upole ali ata to e kalesia ma na ye o e tasia lu ma ona me tone upole ali yaso uma le fo la te sau o le te malosi alo te falongo mai mol mawatina o le o le tau fale to no ila to wafs to o le te malosi o falongo mai mol mawso to lu ia sa o le ya tina rai langa ese ko nga me ka wil makalo ka ko ka mai ko ngo ainga langa ora por kala mele ko ngo ainga o baba ai tama so tina wo mali wo nei fui maono sau mo so tama mama fu tama so tama lo uma trono ole por kala mele ya so uma sa e ka kere mo mor kuai falsa le fo la uma so tama lo te fai tono ma ainga e ka ila so ko ru ke on me fungalo lo fa vives oro fa vives oro ma fa le ai a fa pe le loku e makai de a fole val ka un ka le val we ko ngol falsa na wa ule por kala me yasu sa uma e langa wo vai nga po bo ri alu nga po ke su e o ke un ka ke le fa mi le ka vali e wo ka ule yang ngol nga ka vali wo ka su ngol nga skula ki wo ule ko manga ngol nga ka vali ore la vives me ngi ka ye ke ule fa nga fa ki nga por kala me ngai ke do le ya o ka la sangal ka penga lo ke ko manga o ke ka penga ke se ka avali se mea la ngai o la sa o ngi ka fa ke mo pupula solo aso sa ka penga le mo lo ska mai vala ki ka le o la ko ka avali ngai nga ka ide ke o la ku misi fa ka ngole ya ko ya kiri au ka fa le kongo ko le sa me nga ke ngole manga o ya afa ka ki nga la ngole sau fa mangu ya inga so ko ruai ikuku wila sori umale mafkanga mako ai ole la ka ngol fale ai nga hana den ka ko ai mektano lua fe mal fa mal no fo ma so to odu lua fe lu no fa to a u fale se mektano ai de mektano tu tuila o va ayo ku ngole ai nga so to ru preka o fa ku ai ku male si preka le Wate fo ilo fo Samoa. Ai de fa. Ave le pate vi ene tua. Fa tai lo sunga tata amal fa muli. Ma lo se si matou. Fa nga malanga sa malanga tua ia tau nu mai fo nga si o matou ai nga ia. Tau nu ua le va ai nga kai. Ora tau. Fa ko Afrika ko mafika nga kalo a fo fa.
O le langa wolo ka vange fo ia sei ko pere e ka ele ia au ke o mele ai milo to wala so tali wa umale ne maftanga le fontaro le sa fa meltina so na ya te do ali so le tato maftanga le me fa fo le vi inga le io so tina o le no wala to pera utai ai le se tai le wala man fia ma futa so to ruo mai te do o so to ruo e le nga tan no fo valvalo o le wo do ni e ta won tan no fo fa ta sine o ni tato fio ni por kala me fo na mo tina ta talo ale do mana o sau I fa mo falsa ai mana no tai mo e vai ai ia fa mo ni tu nei vai ngal tai au no Yesu amen ia to mesa pati e vi le tua ia e fa amalu atu pe a umi ia e fa mai upo le atu no e fa popo ni so ua le tua so lau le tu e mo ni ava noa e fa tai fo e le tai malanga le sunga ia fui mono ia mesi fo tatu e kale sia tina sa ia hana sa matu malanga fatasi ia mole planning o nei malanga atoa e titi te min fatino ia te min tapenanga fa fetai matua fa nau mese foi au ngalu sa fa ngaina I ofu o la ei o fa penao na matango fi ai le silsil ese o le tua fa fetai tama ia pasta mayava ma fatu ia pou tapua inga sa tu ia tu mupanga ia ua manui ai fai o tatu kalesia mesi fo tatu tama sa fe ngai ai ia tunu I fafo tala ina fina ngalo le tua e na pauale mele o te fia moli mau ia uia nei tai au o te fia moli mau ile tu langa na o tatu wa ngai tuai na o tatu wo fo I molo tatu fo I afio le nganga pa ia na fa manui ai nai na over ai fa manui anga na mau e isi e kalesia ia e fa pena foi ona toa mai ola to attention ia ma o mai ola to loto e mafuta futa fa atasi mai tato ona sava ai le ola I te tono I tato le ola fo o le ola mai le anganga pa ia o le atua sa fa pena on fa manuia ina I la to ia ona sa o ila ia le o le saunoanga a tau malo sunga ia yoasa o le eat and take away ia lona winga sa fa pena foi tato sa tato wa ai o le fa le anganga o le fa le tino take away mai se mea o malo se fo I lai tu le nganga pa ia o le atua o fa penan fa tu mui nei tatou ia oe mai sa pate vi ele atua ia tatou take aways ia po vaenga fo ina fa manu e nei si uso manisi talavou nisi tama tina ia mai upu fola fola I mai tatou e kalesia o taita inga o le team mea umalava sa ta peneina ia tele yo tatou itma take away na maua ia tele fo tatou tufa mai le nganga pa ia na tufa na ova aia o ia ma o mori mau ile mafutanga na fa penao na mafai ona mafuta futa fatasi talavou a meso tamam tina ia le matua pitola au lea ile vaenga fa fetai vaenga o tau mafutanga ia o te ia o maua vanoa e mafai ona satu utasi a le fai vau pidi ia e kalesia fasio le toe ina o tatu e kalesia e fa fetai le atua o tatou loto na e ngalulua mea mea le anganga I se ves a ngalulua loa wa ngalulua faltino I te whaalonga tu I se pitu I o lai kau whaakau mai le se piko le ma le se piko nga koe lafo mai kia on mako whaakau le vaengon mui whak manuia lau launga au matang I le se fi naunga pe afa pe te ola I le anganga I o ai le a whaia le upu o le tatou upu lava na tasi e vi I le atua o le sing na mea taua na langona le fo ina yuso ia I whaingo fia ia tatou I lola fau a tatou ngalua le nganga I vaenga I whaafai launga la fo sao ia le mea la tau te loa I whaasolo ai tatou e kalesia tau te nofo foi lo nofo savali I lo savali tu I lo tu tau tala I lo tau tala o se whaamondianga nan tatou om tatou le ngata I le whaale nganga ia o vaenga fo inta perine tatou I le vana nofo ai ia malai tu o tatou e kalesia o te moli mau fo nei fiafi nei vaenga o le aso I se whaamalo longa na whai le atua sa lolo sila fia si o tolo ke le o kupe walu sia ki ngolo faku o te mateo ia o ia limbo o kokongi ia o refer fa le mai fo ia e fa pitoe fa sta unta ka se lau fik se folo sia ki ai ma fa ile scan ia o pe ia o la scan le fine fo ile va ne fo ia pe a fa ile scan ia o fatu e te langona ile o tino le fufusi ni si tai e fa longo ina ile tule man tiniti mai ini ia po sa vale lua tau sanga fa pena a o aula
e se lo mau ke kulunga o mea o ke alu i mea whamela wha malolo. Whakua o kuara lea i se mea o ke alu i lunga o ke wha malolo i le suafo Yesu. Whaatai lea tua i lana wha malolonga. Ua malolo ai lo tino ma lo fatu. Vaenga uma wa au latu whan mai, whamai whan mai. E lou te le tātau lo fatu. E whai mai e whātolu. Whawha a maulunga o le whārima. Au fatu māsani. O le ono sfulu, normal heart rate. Ia, ona whai mai lo le fō mai ia pe asiaki nei nei. E pe po ngai ke kolengi po ngai. O tangata voi overfit. E kelenga ngai lalo le heart rate nga lima sfulu. Ai le pa ute le lalo la se Peter's heart rate se tangata whapea. Ia ona o mawhau le leali. Le ai, a whai o lau o fio e mai e wha malolonga. Ua o mautinoa, ua o malolo e le suafa o Yesu Keriso. I lau wha malolonga. Ia o lau teika weina na u whaftai le atua. I lana wha malolonga. Ia i loo nei tangata wha tau waa. Ia fo i levi inga i le atua. Ona o mai leo se tala ma lia i o meio o maua matu avale. Maua ta avale ia ave au le sta avale ave fui maono ma feifi i sta avale. Kamare on masanga dangal kamai fala velabi. Vi ia le li fa fetai le tu na pui puinga a o matou tau aveina ta avale le isi tu o la wala. Ia e masania lai a ua falong mai sio tolo tatu e abena tamai te fa tie ia am tatu e kale sile aso ma vaenga fai fa tau. Ia fa peala ia fuima mata mal. Lambe fai am oso ia if nai tolo ta avale ole ola kako ole ola tato wo ai ole meta ole mele ole tangata supokako ole mele fa manatu le ta avale na walu le situ e ila kai me kako aka o lunga la walkile le ka ke ole ku se e fe ngai ma fa fe ngai ma tu tatu ole au ngara supokako nga ka fa se fa per ka avale ka fa alu le ka avale nga wasa ole ska avale o le winga la tala e tahua fo i le fautua e tahua fo i le tatou le ngalu lue fatas le ngaka o le avale ia o lo soa tau e fa manatu ati oi le tu awala langa i fainga tara i titi vaenga la o le ese mai tu awala tatou ai vi ia le tua i lana pui ngai ta avale o lungo le awala tele ia fa masani ai le lungo le awala tele ia le ese fa lave na tupu le ai ma se fa fita auli a o fea ngai lana whanau ma le savalinga i le tātou kem. Ia pe o le vaenga tā ua lawana, ia o tātou takeaways, ma le tātou tufa. Le afi na whapenau na tātou tau ao ina i o. Ia mo tātou mō mai fo i le afi o le nganga pa ia e whaatu muina i tātou. Ia mai sau pati e vi ia le atua nei tai ao. Ia vi ia le li. Ia vi ia le atua. Vai le vaa. Vai tangata nei o tawhau e malosi. Vai o e malosi. E fesom ta mo mua fe pe lusu malua. Wa ia tu fo i mea umai lalo na vai matu ina atu o ia e fai maulu o mea umalava mole e kalesia. Ne tau alu atu mo tama. Kolose lona ta mo mua fai upo e sifunu maiva. Fai pe lua sifulu. Bi ia le tua. Amen. Alleluia. Awa fina ngalo le tua. Ia mau tātou ma ia tumuli ato toa lei sumalvalu o ia o le ulu o le tino lea o le kalesia lea o le amatanga fo ia o le ulu matua o oti ina ia fai o ia mfasisile o mea malava lo talano atu o le tama o le atana o Yesu o le ulu o le kalesia amene tama elele angal mafau o Yesu le ulu o le kalesia. So mo mia ya le leilo ma fa o le tamale le ulu o le ainga. Lango o le simbolico Yesu. Can you say praise the Lord? Ase se o me fai. Afu ko martina. Amen. E o foi like maiki, mai mau ka maiki. E mai mau ka maiki. Langa ele kupunga mai sei loka maiki kupunga mai lunga ya ta ua ta martina. Mai la yo ka maiki fa le ko ngula lono ta ua bala na o la utala. O ke riso le ulu o le ainga. Mana onga nana laino mana ole wali e o mai manga ia yon kama ai o fatasi matina nga lwenga le atua au sa pati evi ia le atua ongo sa ile vai ongo sa ile la va ongo sa ile se tupe amene ai tato yai fatasi ma fananga o le atua fa alo to tele ina fo tato nga lwenga le atua
vi ia le ali e o foi lai nei tina wale ai ni la totani se se lo lo fa ya o ko amen la ngale fa ta u ai la fionga pa ia le atua me nga ki ngango u ki nga ke lo mau mea mala au maltina ya nono la kulai alea ka me alea e siri lo popo er ki nga le santane wale se ka mo e fa se mea amen la ngala wa het ya ia lona ainga ai siri ala lo ka ngo e va e ke riso e fai maulu o lo ainga amen. What can you say? Praise the Lord. What can you say? Amen. Olivava aina yai tono nei maftanga maltatu malangatu. Ai sau fuanga I take away se meoltino. Mai mal keming e alwai. O e foi le mafuta mai lunga le penga tfa ilangi penga ka ko feilo ilikem. A fai nei le flesh lo mafau. Ke ko e foi mai ya waste umatupen e alwai. A fai foi nga e alwai ke su e mel malanga. Me le fai mai so ol tatama a e alu malanga o ke su e me pe fe ole ke alu lungo ngal benga le tua amen o to foi tala vo ke le alu ke ka fao nga e alu e pu e mai le fa manu yanga mau ai le combine le fai ma le tu fatasi ke le alu ke ka fao ke le alu ke va o so le mau al experience amen can you say amen fai tanga tana o ta fa experiencing se me fo try to ele va ai alu le valu tu la ai lunga sami fa try to ele se pasie umia to fa se yo fa try eva ai le se awala la witi efe wa inta vale te le peni lol kama ya wala kukuila ka vale fe wa ai o kan ka vale amen e sa ole matiu ka ke ya ku lunga le sikemi o la ufa sanga me le ska vale ya kia wala ngalo ya ta itale tu awala bi ele li ai esel mana yol maftanga ilanga le yole tua maftai fasoa talovou ya ka ofin me nga wa mai tama nei maftanga kele me alofa o ai ko ngol fale ai ko akulo loto ya tama no sawo ta oto alofa mai fa solo mai fa soa mai amen le simetele no o tilo yai ol pasingo le afidia ele nga ole upu le tua e mo mia foi ka wau kilo e lua masina ka ka kilo se ifailia o ngata ka instruments ngola ko va ai pua ele ai lo ilaicha le iskapi yang o pua sawa can you say amen ola ko wau kilo ai ke se kasile me le fa pe ka fa lango instruments ai ole mana onga ia so solo ale afi pasi mai leskanka kaka ma ia ilo nga lulu ile mesa wel fa unga le ngang pa ia amen over aila ya kasinga me so le ka wau kilo plan for 2 months ya ol kaka ya uma nga lu masinga ba experience ka ngo sila amen simi ngo wau kilo kasi ya ila cha kalpi yango o so al me amen lead ma ya ilunga ngal me alwe pe fa longo ya ma ya val tai al ni pele ai se instrument alvi ingole di e ma wala rol fe e yal au kaka avel patse vi yale tua alanga mai leile tua God is good le simiano va ai ai tala vo kenge pese so sko inga pese ya ko aku amen sa ko lo nga me ko ngol fale kong ya kwa punga mai kong ya ko yo ngi e kong ya ko fe ko mai le skaimi amen e mo miele experience amen hallelujah vi ile tua la wala ku upu au kilo awatu upelo sanga tele sona leo amele wo kupoka ona ingar kala fiu masho wa fino to upepese ole al ko ngale ko upupese ya tele alanka ule se mai fa ave se mai kenya fiu kenya pese fiu ya bi ile tua pa tai talo mo fa ngai no fa na me uma sa yai ya mawalunga ile bi ingole tua awone fa oina se sile bi inga tasio tama al kele yo me alofa ngo va ya we kong kanga kalen ka anga fu'a elestina esawa avspas patitina ele se kinga al ka fu'a kamalo e kule le ya right in the middle right in the center ka kamalo urupo fu'a tama ile ngo kinga ska fu'a ali yongo mavito o mai ka e fu ka anko fu'a o mai fa sanga lunga le mamalu ole ali makanko fu'a o wau kikilo wana ala atwal tanga tama fu'a tele o lo o ya kanga abo te ia lo wa ya kunga le ka kanga ka fu'a
vi ia le atua pa wala ba ngai fai vi inga ka kai kongo le fale o Jehova a wo follow tino malo wo langa fai tau langa ave sa pati e vi ia le atua amen ko fo fo ka ngaka malanga me alofa ngalulu el ba engol media team mia vi ia le atua ngalulu el ba engol ya o sound system ngalulu el ba engol au tau au fai pese pe ka wa kilo fo ngal pe fai competition ele o compete inga ia iloa oi ai compete ma kwa ilifi lunga le level la unga lue tsono le fale o Jehova e ma walunga ile inga le atua o fale ko kongu fa ka Alofa manga ilo makua pikola na ilo inga did you notice anything nice amen na eva aise me mana ya na eva aise me mata ngofi e vi ia ile atua ai le ku ua foi la lo ka ko le me lo fonga fia te mai sau ata vi ia ile atua ave sau pati mo Yesu kako wako amal kako me Alofa leo aka e o mai alaya ata vi ia ile atua le se fa vi ia le to kokelo la amako wo mai ngo lole o ki Apollo wo solvale test mai le matala le lei uma mako me fai winga la utala le lei ave fa fo mako mo enga fala la ave kokong no fo le lei le se mentup la mako wo mai ko la ko siakin mako pikanga tulo walta ya mal tapu ya lo topa ia ele ikupuse me fa pel mako perfume ala kunga sa wale va yo le perfume o mai lunga au ngutu tulo le toilet kelo on menga chop mai kia ko sau al ki Apollo ko mfai fa le anga le ngol mato o le ptanga amene fai chaya nei satani le so wa noa o ko fo ia ko kong se ko siaki uma te wata maiti le se me pole uma sani fol fa na ke ungo mea fa la fa mangong au la kuai lunga ale la mako wo mai la kurioso pasi anga kofu lai ko kongule kale sia i puapua pole alma anga yor swa ulai ol pikotina e fa le kongule ki or kala tasila ngo mate fa le anga ina le swa ngala usau ai fa fo fa pe ia o kamala ye ka pe lang makele kyo loko o bala au uma laino mai foi mai ye oi ye wala o matiuma ke ule ka ko pai latte ma me uma mai ko lo angal me ye wala long ma soli fiu e pamuma le pel ngukol pamul fangol ye pena kango fai de la kuwa i soli vi ia le ali pa ma le pe amen ai anga o mai aku kasil nga plek ma ko tatso malanga amen ai avela ngo makenga mamea ele nga o mea o le sime masanta tala tatama o mea ite kele amanga yanga ai fa makalai o ilu mo tangata amen fa tangata na yo otafa awange i le nga ya o le aso mea iti fa ye awane manatu fa tauva ai le aso mea iti fa yai kele amanga ia fo ila ukala ile skaimi mana fo tano masanga nei taya salama kwa oli yang kala lai fai ala pu fai lokoles etele amana ia fo ile malosi o lautala mele e o ka ukala fa utala can you say praise the Lord can you say hallelujah e fa utala fa uka awane ia ise kala ko inga awange ia fese atuole ala au tangata uma fo ya kukua uma loko ari ka pa ia kukua uma loko le alko inga kala fa mai ale tu ya eskeru la le me fa il mau kelo la ngonga ele la ngonga ole papa eta u ole sa mira fa ul mau pe papa sa mira kai ale upu kai al kala ala ke lue mai al ngal ben ale atua amene fa malolo mau la tala eskeru imata e fa yo maka pe maka ole la ngol mangu le mai lung pe yo le pe yo mata ole aito ke pupula ko le fo ila pupula i me fita mal fa ngta ke uya nei tayao fa tele la sunga le tai o tato maftanga ave so pati mo sunga ya mayaba tu ila olive talo atu wa umina wale loto tayao malanga umi ole vi ingo le atua lau ke vi popua pa ule la vi il pole sa alangi pesenga alangi vi inga sole o fa longa kulo kingo wa vai fo alo kingo mo le la va
Sa merenga chop mai tamai lo loto. A e loko ai fai se mea ai fai mai tono lo loto e uma. Lengo fai aku ngei a e loko ai fala la lau fai ngā lau fala. E fiu lau fanga au e fai aku. Se e kako malolo ia se ma pa uma mai mea pa uma mai. Amene. A e loko ai fai lau vele ngā bakiria umaluma fai sa sau au ka fai e ke fai ai le me ngatai. Amene. Wa e la ngonga le vai vai ingo uma e sau e ngofo ilalo. Ai whalonga kunga peo koe whawhangu mai ta mahalo mahalosi ilo wa aia kule maanga ia wau mea ngawhai. Can you say praise the Lord? Pei fo i lau tai au nei. Amene. E ke kū mai wa ai umalo mahalosi o e nofo o e mafuta mai peo tai au nei. A ke au kilo aku e sele maluia o le atua. Ave sau pati pati. Mada au tim angai mai lunga tal bese. Angai mai lunga tal bese. Pala au dia sunga i tai. Amen. La manofa auro. La lava le upu kala meta mal nei tai au tatou tama tai. Kau le foi se upu ale atua bo kele le upu ale atua o faso. Wa lau mai me tau mal aso. Tatou o yo bo lo le ma moi o ia sau. Ele ai se me o te mati vai tanga tauma. Na te avea o me. Tu mai lunga, tu lai mai. Na te avea. Ngale mai. Ocha na te ia tia uta tafo mai tafini na te fafo na te ia tia uliala le amio tono ono lona suafa e la vai no sabani le manu le atu o te lefe lava isi me leanga awa oe se tata si ma o laula au ma lo so o fa ma fa na ina e te laula mai me la ai ma Samayetia, whatever we know, what's our and holy, my Saula, Malay, Alofa, ya so malo, o Tino, follow you by Mayo Otafa, Emma Tautia Yova, Tata Topesema, glory, glory, You are the carrier of the fire. Sing along. Hallelujah.
whaunga la mātou tuma ia tumaure, pile muma lo ore o lau pio, i le mea nei. Au mātou, au moni mawai ma mātou talatala ai lo le lei le atua. E moni ama wha maoni tāwita e lei ai le lei Jehova. Ia vi ia oero mātou atua no me whaia. Ia fwoi la mātou whaalongo ma ia ola le ahi o mātou loto. Toi wha manatu ia te mātou anga pa ia. Ia mo mu pea i tono o mātou kia. Ono Yesu. Amen. Au tau langa pati lo tu whaptaiti. Matango fie mo le mau matango fie i le talatala ina o le. O le upo o le. Whaamanianga le atua sa whapena ona whaasoa ai le au malanga. Amen. Sa umanatu e tu foi se mo le mau mo tina o i mo le mafutanga le mako ma. Ia ai ona sa e ile aso o ko. Amen. Pau ale mele sa mo le mawina le chai au le nei ma le tula ma le nei taimi umi. Tal tono ai lo ko ngalo limpa pe nga wa le lava. E se le lava. Amen. Le la batu fa malosi. Amen. Ole manga alafu. E yele la au vo la le ngvo la au le ku. Ole fa matua. Ole fa manga alafu le makai ngafi. E yele la au ngal fa matua, la au ngal fa matua. Ele se fu apo se e malore la au. A ola a mai a ona fai nga se senga o le siaso. Ona sulu le lalo le flefu ai tan. Ele ilo le manga le fa matua le. A ole aso so ai. E ko e sei mai ai la ia ola. A ola la le me le po se makama I maka uanga. E feu la le afi. Mai le kama I afi le e tupu ai e mu ai le saka, e vela ai le saka, pusa ai le umu. Amen. E iei keimi e nā tia ai lu tangata. E keime ke whaapea I fwai e le iloa oe tangata. E keime laku kangaka e le iloa se awhila e mumu mai lalo le pa matua. La e kangu mia. E iei fwai mea me whai ona tanu mia ai lo wolanga. E lai mo o mia wa kau whawheula pe kau whamu. Alanga lai e mea lai tau mia ai. Ai mai mea e kau mia ai. E iei le tai me kafi e le lefu lea. Ai lo ai sika mai maka. Amen. A o iei le maka lea. E fai ele ngaluenga. Amen. A o ai e kuru ko inga polo lo matua. E kau whaola lang tapa. Awa pe le ma tele lea ole la au lea. Ona feula lea. Amen. A o iei singa mea alofa ia te oe. A o iei singa whaamanianga nga e sauma oe. O le mana onga feula. Amen. O le aka le anganga pa ia e blow ai se ia. Se I wha ola. A ola la le kama iafi lea. E aki afi mai ai le sikangaka. A ola le a o feula le afi lea. E sau eilo kwa oi. Se amai a sau moku ngale se e. E whapena uma oe. Amen. E whapena uma le tangata o lai pupulai po o lai mumu ai le afio le nganga pa ia. E aki afi e le tangata. E wa ai a koe mumu e manga ai. Amen. Ai sa natia. Amen. Pena tia ai ai le taimi e whaailo ai oe. Mori mau o mai ana mori mau ina. Whai mai upu e muri a ia I lea tua pea le vi inga. Awala mana ia te I mātou ie o vae. Iuina tuia le vi inga mi. Malama malu. Awa oia la tupu. Ola mata I sau o mea. Ua tingi pa o ai le uto. Malo taupa. O upui o le pese.
a pango i le fua o le se lau tausanga i le lua afe. Na fatuina le tamalo ingo ia na fatuina e le tai porto ina le watura mai o i o tai fono a e ka le sia so fatasi o ai soli yuli a vea o ia ma fai fe au le nu o pango na fatu ai upu i o le peselea ai na momoli mai le salama se laus fululima awana ia te imatou awana ia te imatou a ia tuina atu ia te ole viinga ona le leiva fa maoni le atua e ka le sia le ola fou o lau fo i le pese fatira sole nei o lau fo i le viinga ia fo iai i le atua amen o le Ioannes fulma lima tala noa i le vine fa mai upo la makanga o le tusi le a Ioane fai mai o a unei o le vine moni a ole la o tou a fa palangi I am a true kamaiki fa mai nge o le wine vine o le tusi le a Ioane e le tala tusa ma le tusa ma tayo ma le ko luka e tala noa Ioane o lea o Yesu Keriso o ia ole atua leanga e tala noa ma tayo luka ma reko o Yesu Keriso le atali o tangata o le fau tai mi ume te tala noa ia Yesu Keriso o ia ole atua amen a e alu e tala i le atua awange manga kuifo o Yesu Keriso se tangata amen menga fai mai e Ioane I am the true vine. Pau wale tu se tala no ai le mea ta ole I am. A ole mea ngā lenko fai mai le ata aore nei. Awange ia te oe, awange ia hana, awange ia fiu, awange le pokalame, alau talvou aya. Na o le atua. Amen. Ole upu lea po ole tusi lea, ole I am. Ole silengo le atua. Amen. I am. Ole swafanga ole atua. Amen. Nga ta oto le esotolo ta upo tolo fa suman fa. Fa mai le ko ya mose le wo va ya ko polonga lo nu. Sawe alu e mai fa mai le ko ya mose la to pe aku. Fa mai mose o ai lo ngo ke re ka u ya fa mai. Alu e fa ye o ola lava. Ai fa palangi I am. E kalesia le ola fou alofa tunoa I vai telefou ele ais I am le ola fou awana ia te imatou o le viinga ia tu mau I le atua amen fa mele fai upu le sivaenga fai mai o la tala no le vine la tala ngo le nu o Israelu e ta u o le vine le atua amen Isaia ole Isaia lima ngai ilma ta upunga fai mo salamo e valu se fulu ngai ka okuai ole vine ole ato le nu o Israelu e fai mai Yesu ole nguunga e fua mai ai ole vingenga e fua mai ai fua le anga a saula ya ke au Yesu ke biso le ole vine moni amen ole mele ole vinge ole la aule ole vine mo mai le me ka ole ole waina ole symbolic of joy ole aka ole sa ko mo yo amen la sa ame wala yo to mo yo la ngai mongi ke biso ya joy amen fa mai ole la le fua e tipi aya abi ese ole la fua ya te wina le au malanga me au famuli o le ara ko nga vinge nga ye o le ara ko nga la nga ye o se vinge o le la le wa mo le mai le taia nei o le la o fua amen le ngo le la e le fua e tipi ai avea e se sungu e ele mafu anga renga sungu le la e le fua la nga ye le ngufere ko kongu e afia le la fua
Ai vai tala tus pa ia fa mai kai ang abere sunu ngar sungu ale me pe ai da ngu fere ko kongo le la le ma fu anga nga ele nga le fu a fa ina e alu ele mo sa fu ma ni anga sungu le ngu fe nga e ro langa amen a fa nga e alu le malanga le umbo le mau le kelo fa ma ngi anga kelo me ma na ia ai le o fu mai pa ai por ai se ngu fe ko aki nga amen vai singa me po o lai ka akia la ole unga ngale la awe GPS a GPS lo la ole ise meka ole connection ole so tanga amen longo winga ole so wa nga ole ola fo wa ia ele ise meka ole le so nga amen langa ke le so kanga o ma Yesu Kristo lentana no ai ole ao ole kalesia amen ai fai mai le manga ia le wa mo le mau le kai au le ngi au nga ia oi vai mo moi ia ai anga ka mai pa mai la ia mai awa ole la fua ole la fua le wa ka mo mau ngi ila ko uma yang mo le mau ma va ku mo fa mau yang ia ma ba tu chala tu le tua o ka o la o fua wa le ke kala ngo atu ma mo le mau aku sia o ia si fua amen la wa yese kolu pe fa ale le pe ale o pa amen ai fai mai la ia a o fua la le fa mai o le ngaluenga Yesu Kristo o le teu ala me ala inga keu ina ia fua tele mai amen o le nga le feula ina o le mangalafu po le fa matua se i fa ke le afi o le nga o le keu inga se i fa ke le no fua amen ele fa pela wa mo ma waku aka tupo lo oli ona no foi le e fa mai a e koe keu e ke le ngofo la e kaua koe keu le vine se ia koe tupu mai a tele ni ona fua amen al kupo o le tele o le fua o le kele fo inga le choose maua mai ai amen a kele le choose ko ulai o ko i le alenga soli maua le vine le maua le meka o le soli nga vine o le choose la le mo mai le meka o le waina la so se whakasinga Israelu e ingoe ale mere le waina a o le symbolic le po le ata lea o le meka o le joy me ngai whakakusai fo i mai fa mai pei o lo tolua e pei o le vine e fua tele mai amen e mai e tinale o le ainga amen a faila le wa fua tele oi e mo mia onga e keu ina ia fua tele mai a fua kele mai le o kele le juice amen ala juice le e mo mai le meka o le waina e kupu mai le oli se e kawanga tupu le oli ya te oi ke mi uma awange limit le oli ke pasi pe oli ka fa vale ai oli le ali o lo malosi le amen fanau ae oli amen fai po lima le yone na suma lima sikoi sia ke koi woma nganga o mele molia na ole fa manatu ia makoi avaku se me ole nga o mato tala no ale va yasolea spread the good news sa fi aunga ole mato toitu spread the good news avesta la lele mak fa longo da son nei ma ko yang ma ka po ia fia ma ko loko esa ma ko fa va ole tapuai ai ma ko fa longo aku matango fie nga wo to tala ina le tala le lei spread the good news ai awo fo ilange i aku fa kasi me lua amen la fa ma ka spa ia ele anga le menga ele sa mai tonu ni me vai se lua o le vai mangalo me vai ia vai ona amen fai ka mena fai upe lima e fa e lima o unei o le vine o la o tso
O le tu mau ia te au, ma u ia te ia, o ia lava e fua te le mai. A wai le mawhai e outou o na whai o se me e tasi, pe a au le iai. E le mawhai e o ko nga whai se me kasi. Pe a au le iai, o inga whakingoa me o. O inga whakingoa le pokala me ngā ngā ia kuai. Fa mai Yesu ke wiso nga whai e ona so o, ko ke le mawhai a se mea. A ko oi whai le kala inga, ko ke le mawhai a, o la whau ma le au malanga, ko ke le mawhai a ko whai a mea ia, ko kala kai aure nei, o se kou malosi. Fa mai tau te le mawhai a se mea, se tasi. Even one. E o a se mea kasi mai ko ke le mawhai a. Pe a au le iai. No ainga o la whau, alofa Tunoa i le tae au nei, whaataua ke riso i ati o. Ia e pipi le la au lea, ia e pipi le la o wanga o ka koua le la vine, au Yesu a ia o le vine. Amen. O le vinge, o le longa la au la lea, nga ke whanganga le vinge, le la vine, o le onga vinge, nga ke whanga le vinge. Ele o so malo si la le ke o lai ma wai, ele o se matau tia fo la oe. Amen. A o mea ia mai le atua. Amen. Nga e whaalongo ai, na ngā tupu ai le langona oli a te oe, na e wa ai e le matau tia o le atua, o inga whai ai a mea. O le atua. Amen. Ma kalangoa malo o whingi whamai whamai. E o mea laso ngere, uma kala lau whanau i na maranga. Ia whai kau whetaui. Ia, whakala, whai mo mai lau kala. E lea kau whekau ia whai ngai. Awa musura se, e lakur kala les. E le uma mer kala les, o le mangau. Ia kili a le whaalongo kwa maua. Ia o kau vapo o ai wha makalanga mai lea mea, o ai wha makala mai lea mea. Ia wha merora ia, whakali la oe le la alo whakala, ia sau wha makalanga. O ha nei tala. Le mea lenga kala ngai kala. Aua ne ia ti ngacho. Aua ne ia ti tacho. Aua ne i leo la fou. A ia tu ina atu i lea tu. O le vi inga. Le wha manu ma le wha ne tanga. A sanga o kalangoa i pue whae whae meka o le past over. Ia mo ila kou la ia nga mako mafuka ili aso o ili aso maliu ia sa au whamatalaina i pui e whae ta ua o kaps o le paseka, po oipo le paseka. E kasi le ipu muli muli lo te fia tala noa ta ua titi oe. O le ipu muli muli a mai le whalea ia alo vesiri se solo vaenga le whamakala aku ingo ipunga ai tasi a le ipu muli muli o te fia ta ua ia te oe le tai aune nei. Nea ua uva ai ai. O le ipu e ta ua o le cup of praise. Amen. O le ipu muli muli anga ma ipu e wha o le kaimi o le paseka. The cup of praise. Wa kou foi mai ma le viinga. Wa kou kala le o le tua wha mai awangi ia te mātou, awane ia te mātou, a ia foi le viinga i le tua. Wa kou wa ai na makau kia o le akua, wa kou kala inga le o le atua, o le alme fai. Lala me fai. Fo i le vi inga i le atu. O le ipu le praise. The cup of praise. Po le ipu le vi inga. E koi kiki atu tusa ma le me ka o le celebration. Amen. Po le faa. Ka ko kulo la ilunga. Celebrate Jesus. O mea wa faya. A ta pena mai ire sa ko senge o la la u. Ai sa taulanga. Ta pena la taulanga. Amen. Verse. O mon mawina le o le atua. Ma me wo fai le atua. Leo ko fai mai maka ko fai mai. Awana ia te matou, awana ia ke ka ko pe salamo. Leo fo fa pe ifo, ia foi le tua le vinga. Le tu lale nei. A ta se pese. O ke manga ia te ole tawa na o ta wa uri nei. A be le vinga le tua.
tauranga. Pai tauranga ma le loko whawhai. E a wako i au I inga I lau atua. Amen. Hallelujah. Le se siva tina nga fa amuli making makamaikia. Le ai masamingo I o koula talabo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Glory.
I e whaamanuia mai. Anga le lei mai o iala ese umana mawai nei tupe ngā luenga o nai whanau I fafo o atina enga o whaatoanga ma so se mea le tua. Ia iai lo wanga le lei mau manuia. A mātou tuua ta pena fo ila mātou tua nai a mātou whaatatai eisa mātou tama le li ie tau tai oi me o walawa. E soa ni mai ta tonga oi. Awalawan I mawai lo oli le tua I o mātou loto. Awan ni mawai le mua le afi. Ia mumu bea. Ma tau aveina. Whaongaina o mātou tangata. E tau aveina le afi lo mātou atua. Ia vi iai o Yesu. Tu mau mai mātou lungu malama lo manuia o le tua tama le tua le alo. Ma le tua le anganga pa ia mau mafuta. Ne ise I o le whapavau. Whapavau lava. Amen. have